Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason ocho di mart. Na prome lugar un felicitacion di parti di e programa na tur ser hende muhe awe riba nan dia. Nos ta desea nan tur cos bon, sigur esnan sinta cerca nos pero no menos esnan cu ta sigui nos via tur e plataformanan cu Bos di Boneiru ta yega. Awe ta un dia grandi den Bos di Boneiru su trayekto di duna informashon, pasobra dia diesinku di mart awo ta bai tin elekshon kaminda abo ku tin e derecho di vota ta bai hasi uso di bo derecho di vota pa vota pa esun ku ta bai duna bo informashon entre otro awe pa loke ta trata nan organisashon politiko, nan meta, nan loke nan ke deseá pa un mihó Boneiru pa mañan pa e próksimo kuater añanan sigur. Nos ta bai teste un debate y nos a pone algun regla caba cu nos a palabrá cu nan y abo cu ta scucha lo por yama nos ora cu yega e turno cu nos ta habri e telefon, no pa yama na telefon papia sino via di WhatsApp y e number ta aparece abao riba pantaya cu ta shete nuebe seis ocho dos shete tres i nos lo atendé ku bo pregunta, bo remarke na esun ku bo ke dirigié. Nos ta hasi asina pa nos evitá òf no pa evitá, pa nos logra haña mas tantu informashon posibel den mas tiki tempu posibel i esunnan ku ta partisipá awe haña oportunidat pa nan tambe duna mas tantu informashon ku ta posibel. Awe nos lo trata tres tema. Y nos ta bay pidi e director tecnico pa pone e nan riba mesa. Nos ta sali for di nos lema di ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta bay dilanti. Y e prome tema cu nos ta bay trata ta combatimento di pobresa y nos a pone algun liña di guia pa e participantenan keda den of trata di keda mas tanto riba e tema pa asina nos mas tanto nos por duna mas tanto posibel e oportunidad pa duna e tema dos lo bira optimalisá partisipashon di pueblo den e kresementu ekonómiko i tema tres lo bira maneho di kultura inkluso maneho di nos idioma papiamentu. Bai bèk na maneho number unu ku mi ke laga kologá un ratu riba riba pantaya e maneho number unu tema number unu por fabor. Tema numero un. Nos tur tin diestres aña ta bringa ku pobresa. Mi ke duna sigur esnan ku ta den Eilandsraad e e e loke nos bisa e honor ku nan den un momento dado a mira ku mester a buska datos pa por a pone den pantaya kiko ta e problema ku nos tin na Boneiru aki pa loke trata pobresa i a produsí e konosido rapòrt Nibud. Nibud no a keda akseptá pa Hulanda, Hulanda mes a traha su rapòrt, el a bin bira na 2018 Regioplan, i e e e rapòrt ei, pero tambe e liña di maneho ku a keda hiba te awor aki ta dos pida. E pida di un banda di oumentá entrada di e hende, subi su salario, subi e uitkeringnan di penshon di behes i esun di sueldo mínimo i pero tambe di ònderstand. Pero di otro banda, mes òf mas importante, ta kontrolá i baha e gastunan, sino, manera mi a bisa semper den e programa, ta karga awa hiba laman anto den makutu di kabana. Ke men bo ta yega ni laman kuné, pasobra tanten ku bo entrada ta subi i bo no baha e gastu, al kontrario, bo ta fortifiká inflashon, bo ta fortifiká ku nos ekonomia por yega na un sistema asta ke ta crash. Esei ta e bira e tema. Mi ke duna kada un e oportunidat pa introdusí, manera mi bisa e dos liñanan, oumento di entrada un banda i otro banda bahamentu di gastu ku tin kuater área identifiká ku ta esunnan ku ta sigur ku nos ta kere tantu gobièrnu hulandes pero en partikular gobièrnu di Boneiru por hasi esfuerso pa banan. Mi ke kuminsá ku na mi man robes, MPB ta bai haña dos minüt pa introdusí mas konsiso posibel tema number un. Hennyson Tilman. Danki nochi, un bon tardi. Na tur esnan ku ta skucha nos. Sigur den e último añanan nos tin tem pasa tempu kaba ta debatí riba e tópiko di sueldo mínimo, di un sociaal minimum tambe pa nos komunidat. E sociaal minimum ta e base ku nos mester introdusí pa asina nos tur hende tin un fundeshi pa nan por sobrebibí kuné, pa nan por tin un entrada ku nan por paga tur nan gastunan henter luna. Nos a dal Basta paso den e ultimo kuater aña, pasonan ku den e añanan anterior no a keda hasí. Ta bon pa nos bisa ku bèrdat ta Hulanda ta esun ku na final ta tuma desishon riba e aspektonan aki, pero ta nos di parti di Boneiru tin ku influensiá e desishonnan aki. Esei nos a hasi den ultimo aña dor di traha huntu ku organisashonnan manera Diálogo Sentral, tambe Unkobon i otro organisashonnan, lòbi serka ministerionan, lòbi serka polítikonan na Hulanda pa asina nos por dal pasonan konkreto pa mehorá entrada akinan na Boneiru. Esei na tuma lugá tambe bo mira e parti penshun a keda subí di ku 60%, awor aki di un penshun di di seishent dòler a bai te ku 1047. Ta pasonan konkreto ku a tuma lugá, sueldo mínimo ku a subi, kinderbijslag ku tambe a subi durante e periodo aki. I eseinan ta e aspektonan ku nos lo sigui traha riba dje tambe den e próksimo periodo pa asina nos por unu tin un sociaal minimum stipulá na Boneiru, pero tambe ku nos por sigui traha mas ainda mas aleu pa nos hendenan. Komo partido nos ta kere ku e sociaal minimum ta un base pa kuminsá kuné, pero nos ke pa nos hendenan tin mas pa biba kuné. Nan mester tin mas ku djis pa sobrebibí. Anto pa por logra esei nos mester traha riba algun aspekto. Unu ku nos a bai a traha riba dje tambe ta un WW voorziening, uitkering ku mester tin aki nanan pa si un hende pèrdè trabou pa e por tin esei tambe komo un yudansa, komo un vangnet pa yuda hendenan ku ta pèrdè trabou. Banda di esei tambe nos ta kere den desaroyo di kada hende, desaroyo personal di kada suidadano pa asina nan por sigui desaroyá nan mes i por tin mas posibilidat den merkado laboral i por tin mihó entrada. Ròtaf, Bo a keda debe nos e aspekto di baga. Clark Abraham. Un felis tardi na un i tur. Bo sa mi ta kere ku e problema mas fundamental di henter e diskushon ki ta ku netamente manera ke ta wòrdu presentá tambe. Ta trata di subimentu di gastu i subimentu di entrada i baha gastu. Rumannan nos mester papia di forsa di kompra. Pasobra e punto ta si nos ta midi solamente subida di entrada, si nos ta midi solamente bahamentu di gastu, pero nos no ta mira e forsa di kompra ku un siudadano tin, anto nos ta midi na robes. Pasobra bo por subi te ku sentido mes, tur hende ta kobra 8000 dòler, pero si e gastunan ta 9000, ta meo leu bo a keda. Forsa di kompra ta lokual ku ta e punto ku nos mester midi. Anto mi ta mi ta mirando tambe ku nos no ta hasiendo esei. Bo ta mira gobièrnu no tin ni un sifra kiko e forsa di kompra ta. Na Hulanda por ehèmpel, un di paisnan, Merka mesun kos, koopkracht, forsa di kompra, Centraal Planbureau tur luna i tur kuartal ta saka sifra kiko e forsa di kompra ta, ta proyekta kon e lo bira. Kada maneho ku gobièrnu hasi ta midi kon e forsa di kompra lo wòrdu afektá riba esaki. Na Boneiru ta parse ku ta stuurblind. Nan ta buta un blinddoek op, anto kore dilanti patras, anto kere ku nan lo yega. Remarkabel ta ku ta papia ku tin ku baha gastu, ayera anochi gobièrnu di Boneiru a hisa tur hür na Boneiru. Tur. Awor e pregunta ta kon bo ta bisa A anto bo ta hasi B. Si bo puntra Partido Demokrat nos mester enfoká riba forsa di kompra, nos mester buta un un liña duidelijk kiko nos mester logra. I nos propósito ta ku tur siudadano, tur tur kas na Boneiru mester por sobra 30% di su entrada despues ku el a paga tur su gastunan. El a paga awa, el a paga koriente, el a paga su bibienda, paga transporte, paga kuido di su yu, ainda el a keda ku 30% di su entrada. Dikon? Pasobra esei e ora e por invertí den su enseñansa, su su pa e bira mas profeshonal, pa e por rekreá. Wak, awendia no, e no mester bira ku pobresa ta nifiká solamente si bo no tin kuminda. Pobresa ta nifiká tambe si bo no por invertí den bo mes. Pobresa ta bira ora bo no por invertí den bo famia. Ke men e standaard ku nos tin ku pone ku un siudadano tin derecho riba dje ta ku kada kas tin derecho di tin 30% di su entrada despues ku el a paga tur su gastunan. Awor e pregunta ta, kon nos ta bai hasiel e? Simpel. Si bo kue e sinku áreanan ku ta 80% di bo gastu ta bibienda, transporte, utilidat, awa, koriente, internet, anto ku kuido di yu i tambe kompras. Lag'e te nan dos minüt, ta interesante pa sigui e bòrda riba dje den e sinku minüt. Yona Chirino. Mi ta kuminsá na felisitá nos hende muhénan riba e dia di hende muhé. I papiando awor aki di e parti e parti di kombatimentu di pobresa, mi ta. Wow, despensa, danki. Danki, Clark. Papiando riba e. tema di pobresa, mi ta kuminsá na bisa ku ta hopi importante no solamente pa bo mira kon pa rende e sèn ni pa hasi gastu ménos, ta hopi importante pa eduká e pueblo den kon tin ku manehá nan sèn. Pobresa ta kuminsá na kon nos ta pensa, kon nos ta hasi. Pasobra ta yega kaminda ku ni maske kuantu sèn nos duna, anto si no eduká e hende, no forma e hende kon e tin ku atendé ku e finansas ku e tin, bo ta keda mes un kaminda. Dus ta importante pa por fiha e mínimo sosial, ta importante pa por bini ku insentivonan pa baha gastu, pero mi ta haña mesun importante tambe pa pone na prioridat pa bo por prevení, pa bo por duna informashon na hende, duna formashon na hende, usa sentronan di barionan, usa lokenan ku nos tin pa bo por forma e hende den kon e ta atendé ku su sèn. Nos sa ku Atendementu di sèn ta trese tur sorto di otro problema huntu kuné. E ta trese tristesa, e ta trese malesa, e ta trese maltrato di mucha, e ta trese problema relashonal. Tur esakinan ta faktornan ku ta kaba hiba nos na mas pobresa, pobresa sosial, pobresa emoshonal i tur eseinan. Ta importante pa den e gobernashon nos komo gobièrnu di Boneiru no mester bai sigui pidi Hulanda limosna ni ban sigui bringa ku Hulanda. Mi ta keda kere ku nos mester bai den diálogo ku Hulanda i pone Hulanda komprondé ku e mester por duna nos e rèspèt ku komo ku komo isla komo isla nos ta meresé. Anto esei ta kuminsá na nos komo gobernante su manera di prepará nos mes ora nos ta bai pa bay papia ku nan. Pues ta eksigí di nos komo gobernashon, esei ta loke ku nos ta mira, nos mester por tin e e trayekto pa prepará nos mes, pa prepará tur loke ku nos ke hasi pa pueblo, no solamente papiando ku ta hisa o ku ta baha, pero prepará, buska informashon, prepará anto bai bai den diálogo ku Hulanda pa drecha nos situashon. Danki Yona. Ariane Veneciana. Bon, na promé lugá, un felis tardi por nos radio i televidentenan. I mi kier a felisitá tur e damanan na Boneiru, esunnan sintá na mesa aki ku nos Dia di Muhé Internashonal. I mi ta pasa mesora kon partido Union pa Pueblo ta pensa riba kombatimentu di pobresa. Kombatimentu di pobresa, bo ta kombatí pobresa ora bo tin vishon, direkshon kon bo ke bai dirigí bo isla. I mi ta mira atrabes di años, ok, partidonan ku a haña oportunidat pa hasi esaki no hasi el, pero nos si tin un vishon kon nos ke bai kombatí pobresa. Pobresa bo no ta kombatié ku hisamentu di salaris. Al kontrali, pasobra bo hisa salaris, e komersiante tambe ta hisa su produkto. Anto e tin faktornan mará na otro kaminda ku bo tin ku Kuminsá kaminda ku e gastunan ta altu di baha gastu. Mi ta kohe un ehèmpel. Nos tin den nos plan pa nos ehekutá i atendé bresa na kuminsá baha awa ku lus. Nos tin un plan tambe stratégiko riba mesa kon ta bai baha awa ku lus. Nos bai baele ku mas ku 50%. Mi ta kohe un ehèmpel, awor aki nan no tin un sistema struktural, bo ta mira ku bo lus ku awa baha pero no tin un sistema struktural. Nos si tin un sistema struktural ku nos ta bai baha e awa ku lus. Mi ta kohe ehèmpel mi ta splika. Si awor aki ku mi bisa bo ta bai baha mas ku 50%. Mandy, si bo tabata paga shen dòler, ke baha mas ku 50 ta bisa ta bira ku bo a sobra 40 dòler èkstra, dòler èkstra bo saku. Por ehèmpel, si Fundashon Kas Boneriano, ok, tin kasnan popular ku ta kosta seishen dòler. Nos tin un plan pa bin ku kasnan popular pagabel. Máksimo e por yega 300 dòler. Pasobra nos tin kompanianan kla pará ku por invertí den kasnan sumamente barata. Mi ta ku ehèmpel, si 600 bo paga 300, bo a sobra 300 ku e 60 ku bo sobra ku awa ku lus, ya kaba e pueblo a bai dilanti den su saku ku 360 dòler èkstra. Einan bo ta kuminsá ku kombatimentu di pobresa. I ora ku bo kuminsá den e direkshon di kombatí pobresa, bo tin ku buta manera nos amigu sintá mi dilanti, Ewald Abdul ta hasi ku tienda pa konsumidó. Tienda pa konsumidó mester bini bèk den nos sosiedat. Mi ta mira manera nos bisiña medio mes aki na Kòrsou kon nan ta ehekutá i trese. Tene tena. Ok. Dos. Tin bia mi a duna kisas un tiki menos ku dos un tiki mas pero nos ta korigié na kaminda. Daisy Coffie. Mike, sende bo mic. Si. Danki Nochi, bon tardi, danki pa e invitashon. Bon tardi na tur ku ta sigui nos tambe via di e medianan sosial i mi ke yama un òf tur hende muhé awe riba e dia spesial di nos aki Masha masha pabien. Na promé lugá mi ke bisa ku mi ta orguyoso di ta e úniko hende muhé ku a asumí e responsabilidat pa tuma guia di nos dushi isla Boneiru. A ban purba haña e mandato ei pa nos por hasié. Pa loke ta trata kombatimentu di pobresa mi nos ta kere ku di bèrdat mester invertí den e hende. Nos mester invertí den e hende di tal forma ku por kapasit'é pa e por unu haña un trabou, di dos ke por mantené e trabou aki i di tres tambe ku e por hasi karera den e trabou aki. Hasiendo esaki tiki tiki e por profeshonalisá su mes i p'esei tambe gobièrnu mester krea plataforma pa esaki por por sosodé. Ta importante pa tur desishon ku sali òf wòrdu tumá den gobièrnu, dor di gobièrnu, ta na benefisio di e hende. Loke ta trata e mínimo sosial, e mester wòrdu stipulá, pasobra si esaki wòrdu stipulá, e e parti di werken moet lonen tambe ta bira un realidat. Na e momentunan aki, trabou no ta wòrdu pagá hustu. E parti di baha gastu outomátikamente tambe mester wòrdu atendé, pasobra si nos no atendé e parti ei ta tantu bal ta hisa salario ya banda, ta hisa gastunan tambe outomátikamente, di manera ku e ora ei e e salario ku e gastunan ta keda kore un tras di otro sin por yega na un balansa. Formashon di nos hendenan ta hopi importante pasobra sin un bon formashon nos no sa kon pa atendé ni ku nos mes ni ku otro kosnan pa loke ta trata e parti di atendé ku sèn i finansieramente i e gastunan ku nos tin ku atendé kuné pa purba tené den balanse. Nos ta kere tambe ku e parti di invershon den e hende aki mester trese e balanse nesesario den e pueblo akinanan. Dikon? Pasobra ku n'e momentunan aki nos hendenan ta falta ta karesé di hopi atenshon pa nan por krese na un manera sano. Danki, Daisy. Nos ta bai mesora riba e diferensia ku ami a konstatá pa loke ta trata den. Ta ku e Partido Demokrat ta papia riba forsa di kompra, mientras ku e otronan ta papia mas dirigí riba baha e gastunan laga nan yam'é riba e área. Anke e Demokrat na final a bisa ke keda splika e sinku áreanan ku segun e lo tin influensia riba e forsa di kompra. Mi ke duna bo chèns pa Demokrat bisa e sinku puntonan i despues Aliano pa reakshoná riba Clark su ponensia. Danki Nochi, pasobra netamente nos no haña tempu pa nos por a E sinku puntonan ku tur rapòrt ta mustra, Regioplan ta mustra, Nibud ta mustra ku ta sinku área ta 80% di bo gastu, bibienda, transporte, kompras, utilidat, awa koriente awa koriente ku internet i por último gastunan ku bo tin ku yu. E echo ta si bo enfoká solamente riba suba salario, koleganan mes a bis'é tambe ku esei lo tin inflashon, nochi mes a bis'é lo tin un konsekuensia komo inflashon. E prèt ta ku e sinku áreanan aki ta sinku áreanan ku gobièrnu di Boneiru mes ta responsabel p'e. Na lugar di sinta warda Den Haag, nan mes por hasi algu. Transporte públiko, No bisa mi ku novèmber aki bo bin ku treshen mil pa traha un plan, dikon kuater aña no a sosodé? Un de punto di lansa nan ku nos tin foi kuater aña pasá ta pa implementá transporte públiko por inmediato. Dikon? Si bo wak e gastunan di un bibienda, alrededor, anto nan a kalkulá alrededor di doshen pa doshen sinkuenta dòler ta riba gastu di transporte. Pero mind you, e raportahe ta bisa bo esaki ta sin e kosto di kumpra e medio di transporte. Ken sin ku bo tin ku paga pa e outo, pa kumpra e outo. Esaki simplemente gasolin, belasting, etcetera. Ken si pa mantene e outo. Si bo lo baha gasto bin ku transporte públiko ku un siudadano por sinkuenta dòler, shen dòler por trafiká su mes, bo a dun'el un espasio finansiero direktamente den su saku ku ta sèn ke tin nèto. Un ta sèn ku ta kobra impuesto riba dje, sèn ke por usa dirèkt. Bibienda. Ayera por ehèmpel a kaba pasa un ordenansa ku atrobe ta un grupo selekto, 6% di habit di kasa na Boneiru ta haña supsidio, solamente si bo ta hür si e kas di Fundashon Kas Boneriano. Tur otro siudadano. No ta haña supsidio. Irespekto ku nan tambe tin doló finansiero. E prèt ta ku Kas Fundashon Fundashon Kas Boneriano tin seishen kas so. Tanten ku tin 1800 hende den espera na kas di Fundashon Kas Boneriano mes. Implementá un supsidio di hür pa tur kas na Boneiru, irespekto ku esaki ken ta doño di e kas. Dikon? Pasobra bo no ta supsidiá e doño, bo ta supsidiá e hürdó. Kiko esei lo nifiká? Outomátikamente ku hendenan gastu di bibienda ta ba. Outomátikamente huntu ku esei nan ta haña mas sèn pa nan por kubri nan nesesidatnan. Pero e ta bira tambe un empuhe ekonómiko. Pasobra hendenan den sektor privá tambe ta bisa, Warda un ratu, mi ta bai invertí pa traha kas netamente den e sektor privá pa hendenan sosial. Ku ta sòru ku gobièrnu mester invertí ménos, pero na otro banda e ta sòru ku bo tin un henter un impakto ekonómiko ku ta bin adishonalmente seka. Dikon nos ta bisa forsa di kompra anochi? E problema ta ku bo ta sinta diskutí henter ora bo ta tende ta papia over di sosial mínimo. Nos a kaba tende deputado menshoná ku a hisa minimum loon. Rumannan, no laga nos wòrdu gañá. Na 2017, entre 2017 ku awor aki, inflashon tabata 38%. E lokual ku Hulanda por basi ta ta korigí e inflashon. Un ta subida tin, pasobra bo forsa di kompra bai atras. Ke men, si nos no ta midi forsa di kompra, nos ta bai tras di engañonan ku gobièrnu ta bisa bo, wak, pero e salario sa subi. Bo tin rason, salario sa subi, pero e gastunan a subi muchu mas tantu ke salario. Ke na lugá ku hende nan a bai dilanti e último kuater aña, finansieramente nan a bai atras. Aliano, Bo a scucha e ta wak e grandi di koopkracht, abo ke pasa directamente riba bisa mi kere traha cas mas barato. Bo pensamiento? E problema ta pa mi ku gastunan ta haltu e crece e pobresa. Kaminda ku e gastunan ta altu ta ei bo ta trese pobresa den bo den bo sosiedat. M'a bisa tambe ku lantamentu di salaris no ta bai kombatí pobresa. Dikon? Pasobra aya banda bo ta haña si no tin un prijskontròl, algu fiho, anto e ora bo ta haña ku komersiante ta hasi mal uso. E kos ku a trese pobresa tambe ta ora ku nos a kambia di dies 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 no a cambia e status nobo cu nos a drenta den structura pasobra nos tabata na florin ok anto a cambia bay dollar pero e salaris a keda mesun cos pero e florin den supermercado a haña un dollar teken su dilanti anto esey tambe a yuda trece gastunan cu a bira mas alto den nos sociedad ta pesey loke Clark ta bisa mi por bay por parti Eens kuné, pero bo tin ku drech'é strukturalmente. Enton ken ken ta responsabel? Gobièrnu ta responsabel pa traha kas popular, bibienda popular pa su komunidat. Gobièrnu ta responsabel pa kombatí pobresa. Mi ta sali for di e punto di bista tambe dikon nos ta tin un rapòrt ku ta papia over di het volk van Bonaire di lijdt onder armoede, mester a bini ku tres rapòrt hulandes mas, anto pa e ora nos bin komprondé ku ta tin pobresa ta tuma lugá den nos sosiedat. Ke men di nos hendenan mes no ta kapas òf nos hendenan mes no ta konstatá ku tin algu ta kana robes den nos komunidat, anto atendé kuné den un forma ku nos ta bai strukturá e sistema di pobresa, pasobra ta pobresa ta kai lanta i trese tur e otro problemanan ku bo tin den bo komunidat. Danki. Mi ke oportunidat pa nos invitadonan si nan tin pregunta riba e tema. I entretanto si e por a drenta app tambe, direktor por fabor bisa mi. Nos no tuma e telefòn aki ainda, by the way. Eh, sí, va bien igual. Sí. Bon, pa esnan ku no konosé, mi nòmber ta Ewald Abdul. Awe mi ta sintá dilanti e forum polítiko aki komo representante di e trahadónan boneriano ku ta miembro di ABB, alabes nan famia Totalmente. Loke mi ke trese dilanti, anto mi ke un kontesta di tur e sinku partidonan aki, kon bo partido si bini na poder lo bai lo bai ataká pobresa na Boneiru. Na momento ku bo partido bin na poder, bo forma un gobièrnu, den ki forma bo partido ta bai ataká pobresa na Boneiru? Esei ta un pregunta dirigí Na tur e sinku partidonan presente. Pa mi kibra e sekuensia antes mi ta kuminsá na Daisy. Danki, Danki, señor Abdul. Dal bai. Sí. Señor Abdul pa di tres bia danki. E ta on. Abli? No, opa ke sigu mi. No, e ta sendi. E ta on, si e ta kla. Sí, dal bai. Bo sí mi ta yama danki mas, meneer Abdul. Sí, dal bai. Pa loke ta trata kontesta riba e pregunta ku meneer Abdul a hasi mi, trabou mester paga aki na Boneiru. Werken moet lonen, manera mi a kaba bisi, i e mihó manera pa redusí pobresa, segun nos, ta dor di empleo ku salario hustu. Anto empleo ta keda kreá solamente ora ekonomia krese i ora invertí den enseñansa, formashon di nos pueblo. M 21 ta bai kombatí pobresa prinsipalmente, manera mi a menshoná aworati, dor di subi kapasidat di empleo di nos hendenan. Esta sòru pa nan por tin e instrumento pa haña i mantené e empleo aki i haña manera pa forma pa hasi karera den e empleo. Esaki ta eksigí naturalmente un invershon konsiderablemente hopi, sea den e on the job training òf tambe den i tambe den life coaching, pero tambe for di skolnan awendia mester kuminsá hinka mas sèn einanan pa tin mas diversifidat tambe pa nos hendenan por progresá kapasitando nan mes mas mihó. Aliano. Bon, di manera mi a bisa den e promé ronda ku kombatimentu di pobresa ta kuminsá kaminda ku bo tin ku baha gastu di bo komunidat. I mi a splika tambe kon ta baha e gastunan kaba, ta spera ku e igual e ta komprendibel pa e igual. I tambe ora ku bo mira e parti kaminda ku nos skolnan no ta prepará nos yunan den e desaroyo ku ta tuma lugá riba Boneiru. Anto nos ta keda sin prepará e muchanan pa kai den e e e e proseso di desaroyo ku ta tuma lugá i nos ta nos tin ku importá trahadó djafó. Manera nos ta desaroyá Boneiru riba hotel riba turismo. Unda un hotel vakschool a keda pa prepará e mucha ora e kaba? Tur mucha ke siña sekretaria, pero ora kaba nos komunidat ta yená ku Ku sekretario ke men di kombatamiento di pobresa ta bai na bahamentu di gastu. Esei nos wara plan. Yona, IPB. Aksento riba e parti di formashon. I mi ta keda pone aksento riba e parti di drenta bario pa duna informashon, formashon pa e hende sa kon e mes tin ku sali for di su parti. Esei ta e parti di bai pone responsabilidat n'e hende. Mirando e responsabilidat di gobièrnu mi ta keda kere tambe ku sierto momento komo Boneiru su gobernashon nos por krea un tipo di fondo ku nos yama mi ta gewoon bisa un nòmber, no tuma mi desei pero algu den den e sentido di un fondo sociale vangnet ku nos tabata tin un tempu na Bone na na Antias. Bo ta usa sociale vangnet pa por Akapará problemanan ku normalmente bo no ta saka for di un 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 areglo di onderstand, un areglo di penshun. Pero e e e sociale vangnet ku por tin wòrdu destiná pa spesífikamente sierto problemanan ku ta toka e pobresa pero ku no ta esun regular ku ta pa e hende haña un sèn so pa por kome ku bebe di dje. Dus mi ta kere esei ta gewoon algu hopi práktiko ku bo ta bisa ku lo por atendé. Claro. Mi ta kere ku tin diferente área ku nos mester atendé. E hecho ta ku na primer lugar di mes trabou mester loon, eh, werken moet lonen. Esei ta zonder meer. Pero e hecho ta ku aktualmente loont het niet. Pasobra ta traha dos tres trabou anto ainda kon su sèn ta yega. Pasobra gobièrnu ta regulá preis di bibienda. Komprasnan ta karísimo. Awa ku koriente ta karu. Dus transporte, si bo no tin un outo, bo no por mobilis, bo no por move na Boneiru. E echo ta ku gobièrnu a neglishá su responsabilidat asina largu ku niun trabou praktikamente na Boneiru no por kubri e gastu si no ta algun ku ta gobièrnu mes òf den sektor finansiero no por kubri e gastu nesesario pa un hende por sobrebibí na un manera digno. Ke men bo mester trese e parti di forsa di kompra kaminda ku bo ta mira e balansa entre entrada anto ku gastu. Anto mester pone ku e forsa di kompra ta krese. Anto kon bo ta hasiel? E por ta un subida chikitu di entrada, pero e ta nifiká tambe ku e diferensia entre bo entrada ku bo bo gastunan mester ta sufisiente pa baha gastunan di nos komunidat. Awor, bo ta haña bo ku diferente manera. Wak, nos a papia over di formashon ku tur e kone ku ta bèrdat, e mester sosodé. Pero si un hende tin hamber, si un hende no tin dak riba su kabes. Se dak ta lek, ku tur respet, tur e training nei, e no tin atenshon p'e. Pasobra e ta sufriendo. Anto loke mi ta sinti ta ora mi skucha den e e area politiko, mi ta ripara ku nan mester bai den bario mas. Si nos pasa na sierto kasnan ta mira ku hendenan ke ta biba, hende ku no tin muebles, dak tin buraku, hendenan no tin un doló grandi. Awor mi ta komprondé ku nos mester akapará pa tur, pero e grupo ei ta pasando un doló asina inmenso i un coaching no ta kita e hambre fo'i dje, i un training no ta kita fo'i dje. Ke men nos mester sòru i infoká ku nos ta sòru pa e kosnan primario, kuminda, dak, awa, koriente pa tin. Anto en bèrdat e ora ei nos mester bai infoká pa e solushon struktural, ku ta formashon, ku ta. E piramide di. Di Maslow. A ta bini lanti aki mes. Anto e e punto ta ku nos mester sòru e ora ei ora e barika ta yen, pasobra si e barika no ta yen nan ta skucha. Anto e ora ei por bai ku formashon, ku sòru pa e trabou ta mas akapará etsetera. Pa mi terminá anochi pasobra mi sa ku bo tin ku sigui pa e siguiente, e hecho ta ku na final di dia nos mester kuminsá invertí den nos hendenan. Anto tin dos kos ku nos ta lubidá tambe. Mi ta kontentu di tende ku MPB tambe ta kere den un werkloosheidsuitkering awor aki. A dura nan algun aña pa nan ripará ku esei ta nesesidat. E tabata un di e partinan fundamental di nos puntonan di lansanan ocho, ocho aña pasá, ken dos elekshon pasá. E punto ta ku fuera di un werkloosheidsuitkering nos mester sòru pa bin ku kindgebonden budget pasobra dikon nos tin ku sòru pa nos kibra e siklio. Un yu no por bira víktima di situashon finansiero di su mayor. I dos, mester implementá un general penshun na Boneiru. Na Boneiru ta algun kompania so ta duna penshun. Kiko ta pasa? Nos ta bolbe fomentá pobresa na e momento ku hende yega na pensioengerechtigde leeftijd. Nan tin haña un entrada ku no sa fecha awoki ku nan no por kubri nan gastu kuné. Ken si nos tin ku enfoká fuera di tur e otro áreanan di ba e sinku áreanan di gastu, e instrumentonan aki ta esensial. Pasobra sin esakinan bo no ta haña bo ku solushon struktural. MPB. Mi ta kere si mi skucha e pregunta di Ewald. Ewald ta puntrando kiko ta e hasi, pero kon ta bai hasié? Esei mi ta mi ta sinti falta di tende esei serka otro partidonan, di kon bo ta bai dal e paso pa di bèrdat e hende por mira un diferensia den su sako. Nos tur ta mira ku tin un problema, pero kon? Loke nos ke hasi ta, nochi nos ke hasi diferente E ta diferente faktor. Unu, ta atendé ku e parti di desaroyo di hende, pero tambe na mes momento sòru pa entradanan subi dor di stimulá bo ekonomia, esei ta e manera ku esei ta sosodé. Banda di esei tambe bo tin ku sòru pa e parti di agrikultura, manera nos a bin ku proyekto Programa Simia pa Produkto, kaminda bo ta stimulá tambe agrikultura i ku hendenan ta kultivá produktonan pa nan mes tambe. I di tres, nos tin ku baha gastunan. Loke nos a hasi den último añanan nos a hasi, nos a bin ku supsidio pa baha gastu di koriente. Nos a pone dos punto sinku mion pa asina nos por a baha gastu di koriente pa asina ta es un alivio pa nos komunidat. Banda di esei nos lo traha riba un proyekto di kasnan, por tin un nesesidat grandi en bèrdat di kasnan pagabel den nos komunidat. Pa nos por trese alivio rápido nos mester bin ku un proyekto di. Kasanan prefabriká ku nos por instalá rápidamente kinanan pa trese alivio pa e komunidat, pa esnan ku tin mas nesesidat p'e. Esei ta algu ku nos por hasi riba término kòrtiku dentro di algun luna. Banda di esei nos ta kanando huntu ku Ministerio di BZK pa bin ku un supsidio di hür. Esei tambe ta algu ku ya kaba a implementá pa kasanan di fundashon. Lo sigui kana un trayekto tambe pa kasanan partikular ku ya kaba tin un proyekto piloto ku a sosodé. Ta evaluando e proyekto ei pa asina nos por implement'é pa kasnan partikular tambe. Entonces esei lo nifiká ku kasnan, tur kasnan na Boneiru, tur hende lo por haña un supsidio pa hür di nan kas. Entonces esei lo por yuda baha gastunan tambe drástikamente den kada den kada famia. Esei ta e e aspektonan mas importante i huntu kuné tambe sigur ta e parti di transporte públiko ta algu ku nos a reservá treshen mil p'e for di na binti binti i dos, den yüli di binti binti i dos nos a reservá fondonan aki. E fondonan aki ta awor aki nos ta wardando riba un plan di parti di direktorado ku ta atendé kuné pa bin un plan kon pa atendé ku transporte públiko. Loke nos ke hasi ta nos ke drenta i hasi esei. Sòru pa nos tin fásilmente ku hendenan por subi riba un website nan por mira presis ki ora ta palabrashonnan konkreto tambe ku e busnan di AB ki ora ta pasa i sòru pa na kada binti minüt tin un bus ta pasa na bushaltenan pa sòru pa piki hendenan pa asina di un manera supsidiá tambe tur hende por tin transporte akinan na Boneiru. Un pida chikitu pa mi ser'é, yo no sa ku mi kabes e ta tin un pida di diferensia hende ku mi ke kita e tin ku klaro. Si. Ami ta un persona ku ta mi ta gusta henter e piramide di Maslow. Mi ta biba e ideologia ei tambe i mi ta pasa den bario. Mi ta biba den Antriol, bario, kaya di tera te ainda. Dus pa hende komprondé ku ora mi papia, mi ta papia for di un scoop ku mi no ta den dje. Mi ta keda haña importante n'e momento aki nos no por sigui mantené nos pueblo bobo. Nos tin ku sòrg pa su base, p'esei mi a papia di un sociale vangnet por ehèmpel. Anto ora e base ei ta bo mester mester kuminsá na invertí den eduká e hende, sino bo ta keda krea Pero generashonnan. Clark a bisa e e hende no ta tuma edukashon si e tin hamber. Esei el a bisa. E ta e ta kuadra. Mi ta di akuerdo ku e pida ei. Pero mi no ta di akuerdo si ku e ta bisa ku no mester hasiele. Mi E no bisa esei. E no a bisa esei. No. El a bisa si ku no ta prioridat. Ami ta No. kere ku ta un kos ku bo tin ku hasi gelijktijdig. Oké. Nos tin muchu Maka, tempu, meka. nos tin muchu tempu ta hasi e mesun kos ei. Keda duna hende supsidio, keda duna nan kuminda, Duna nan paña pa skol, duna nan tur kos, anto nos no ta eduká nan. Ta bira tempu ku nos mester hasi esei, i si nos no hasié, aki dies aña nos ta keda mesun kos. Anto kaminda ku mi ta keda mira trobe, anto m'a bisa esei no den es awor aki, e e gobièrnu no ta bestuurscollege so, gobièrnu ta henter e eilandsraad i gobi bestuurscollege. Huntu boso mester por hasi e kos aki. No bisa mi ku despues di ocho aña Dieskuater aña, binti aña, bo ta bin bisa mi ku gobièrnunan ku tabata traha. Bo tambe ta gobièrnu. Bo tambe tabata forma parti den e gobernashon. Anto, einan mi ke, mi ta, mi ta sagudí kabes. Sí. Ta bon, ta bon, ta bon. Nochi, sí. Bo sa, mi ta kontentu ku Yona ta atmití ku binti aña ku UPB den e mando ku nan no hasi nada pa e parti aki. Pasobra ta esei loke el a kaba bisa. Sí, bo mes a kaba bisa, no, bo mes a kaba bisa No, el a ku nan bisa no konseho hasi ele. insular, el a bisa Bo, konseho no, insular. wara, bo a kaba bisa ku e no a sosodé añasnan largu. Dispensá mi, mag i kaba Sí, sí, terminá, rei señor kaba, rei presidente? Mi kaba. no a interumpí awor ei. Sí, dale. A kaba bisa, Yona a kaba bisa ku e añanan ku a pasa aki nada no a hasi nada pa forma hendenan, anto ta ken ta den gobièrnu binti aña? UPB. Dus e hecho ta, e hecho ta, Mi mag di terminá, señor. Kaba, kaba. Homber. E punto ta, na final di dia, mi ta spera ku Yona lo bin ayera, pasobra lo mira ora ku su partido un bia mas koalishon ta sta vote out henter e oposishon. Pasobra irespekto ku ayera nos a presentá un amienda pa duna tur hende huursubsidie. Ken a vota kontra? MPB ku UPB. A vota kontra pa no haña huursubsidie. Kiko deputado mi bisa aki? Si tin un plan pilot. No, ayera bo a vota kontra. Ayera lo a disidí ku tur hende na Boneiru por haña huursubsidie, UPB i MPB a vota kontra. E hecho ta, nos mester stòp di keda usa palabra, akshon. E punto ta na final di dia. Mi a bisa bon kla, formashon ta importante, trabou ta importante, pero si hende tin hamber, Nan no tin e atencion pa sinta scucha bo pa ta haña un formacion pa realidad maneho di gobierno awor aki. Si por ehempel bo tin ADRA cu ta voedselhulp, hende cu mester di cuminda, si bo tin onderstand bo ta hañele un bia pa luna, si bo tin onderstand, anto e onderstand nos tur sa ken ta yega, bo ta haña seis luna so. Ta diesinku hende den onderstand so ta bini remarke pa voedselhulp. Awor bo ke bisa mi cu bo gobierno ta funciona? Ken pas'é ta haña onderstand e persona di pasa hamber tòg? Pas'é di onderstand kaba? Un mucha ta yama mi yera nochi, un mucha, un hoben, un hoben ta yama mi yera, un hoben, un hoben ta yama mi yera. E ta bisa mi si e tin minimum loon e mester a verhuis, el a sali for di un kas mueblá bai un kas no mueblá. E no tin kama pa su yu. E ta bai gobièrnu, gobièrnu bisa si, pero bo tin minimum loon kaba ku nos tur sa ku ta bou di e sosial minimum ke mester. Nos no ta yuda bo. E punto ta na final di dia stop di papia di hende anto yuda hende. Stop di keda papia ku bo ke yuda anto kuminsa yuda. Bo no por keda ekspektá ku un hende ku tin hamber, ku tin doló, ku no tin kama pa su yu, anto bo ta bisa bo si pero bai les. Duna nan kuminda. Bon, nos ta yega na, mi ke sera asina aki. Mi ta sinti si un laat me un grootste gemeente delen den boso tur ku ta bisa no por sigui tolerá e situashon ku Boneiru ta den dje. di pobresa. No por. Kon ta kombatié tin diferente ángulo pa enfrenté, tin huntu tambe edukashon, baha gastu etsetera, bini ku proyektonan mas konkreto, transporte públiko etsetera, kas prefabriká. E pregunta ku mi ke sere kuné, whatever ku gobièrnu kuminsá, ki tempu bosan ta duna nos a mes pa bisa tende e problema aki ta solushoná? Nos tin aki kuater aña sinta den mesun setting aki, boli papia ku ainda nos no keda kla. Nos por duna nos mes un time frame pa kab'é? Tin hende ta tribi di duna su mes un time frame? Ke, mi por duna palabra. Sí, papia. Tipo, Sí, papia. acumula algo acerca. Sí. Riba e kuenta di pobresa. Ta, esaki tambe mi ta verwacht. Esaki tambe mi ta verwacht un kontesta di tur e lidernan sinta aki. Bo partido ta dispuesto pa sostené sindikalismo pa introdusí un prijsstop? Debí ku bosnan tur a bisa ku kos di bida ta bira karu tur dia, anto mi ke hasi pregunta ku si e partidonan aki yega na poder, ku nan ta dispuesto pa sostené sindikato pa stipulá un prijsstop pa seis luna. Ok. Natalie? Mi ta bin ku Natalie, bo ta bin bisa algu? No, mi ta tin un pregunta. Na prome lugar, danki pa e invitacion nochi y feliz dia di nos damanan rond mundo. Mi kier a bisa si mi ta haña lastima cu señor Kroon no ta sinta na e stoel ey pa nos por intercambia. Ah, e ta bini, ok. Ah, ok. E pregunta ta pa tur. Eigenlijk un gewetensvraag. Nos ta wak Boneiru a krese remarkablemente riba kantidat di habitante. Ma tene ayera den programa di Rochi ku nos ta bayendo 25 mil dentro di poko. Segun boso tin un relashon indirèkt òf dirèkt entre e kresementu eksplosivo i pobresa? Si ta asina, Kon bosnan ke bai atendé kuné sin bin tenshon rasial den nos komunidat? Ok. Laga mi kaba esun di Natalie pa e di bo ta un otro tema un ratu. E pregunta ken ke tum'é? E gewetensvraag di Natalie. E ta bisa ku Boneiru ta kresiendo eksplosivamente i ku bosan ta mira un relashon entre kresementu i pobresa riba e isla i kon ta bai atendé sin krea rasismo. Sigur. Bo a tira falta ku tesei ta sòru pa nos ta pobre No, awe. chi, segun mi e ta bo tópiko tres. E ta e ta bin bèk bo ke? No, bo ke den bo tópikonan tres ta papia poblashon, pero mi ta kontest'é awo, ke no Sí. problema. Tema bo tema tres. Tema tres, Tema tres, korekto. sí, sí, sí. E ta pará den tema tres ku nos lo bai trata e tópiko ei, pero no problema, nos ta atendé awor aki wak. E e e hecho ta simpel, bo tin rason, el a krese drástikamente, aktualmente ta 24.250 hende alrededor tin na Boneiru i lo a sigui krese. Sí, e tin un efekto riba pobresa. Dikon? Regla number un di ekonomia, vraag en aanbod. Si e demanda ta mas haltu ku lokual ta ofresé, preis ta subi tòg. Ta dikon preisnan di kas ta haltu asina? Pasobra tin mas hende ta buska kas ku tin kas disponibel. Awor ta p'esei bo ta haña bo anto un kos simpel ku nos a pidi un foi 2019 nos a midi ambtelijk bij ambtelijk ondersteuning anto lokual ku Jordan ta bisa si nos ta parti di eilandsraad. Nos a pidi ambtelijk bij ondersteuning pa nos traha ku un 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 huisvestingsverordening loke ku lei ta stipulá. Gobièrnu di UPB ku MPB a stroba ku nos no haña ambtelijke bijstand te ku aña pasá. Te ku aña pasá. Nos mester a warda tres aña. Un kos ku nos tin derecho riba dje komo frakshon. No a duna nos pa polítika barata. Pueblo no ta haña solushon pa polítika barata, polítika di partido. Nos ta stipulando ya kaba un huisvestingsverordening. Anto mind you, lei ta stipulá, Vramwet bes mes ta bisa ku bo por duna distinshon kaminda ku ken ta bini na remarking pa bibienda òf ken tin preferensia. E nan ta dabo dos criteria, sea bo tin un laso economico of un laso social, maatschappelijk. Nos no ta kere den laso economico, dicon? Pasobra laso economico ta pone cu bo por cumpra e banteori. Nos ta kere den maatschappelijk, e laso maatschappelijk. Ta un discusion cu nos tin pa rubia a caba, tambe den e topiconan, cu nos mester yesga pa defini kico ta un maatschappelijke band cu Boneiru. Practicamente ban defini kico ta un Boneriano. Anto un Boneriano no tin di haber cu rasa, ni desendensia, ni di unda bo ta bin. Boneriano tin di haber ku kiko e laso ku bo tin ku e isla. Nos a traha kaba un konsepto lei ku ta stipulá kiko e laso ei ta. Anto basá di esei ku nos por duna preferensia, laat mi splik'é den otro forma, ora bo bai Merka, Hulanda, unda ta na mundu bo tin un diferensia entre un residente i un siudadano. Un ta tur hende ku ta residente di un pais, Ta siudadano. Nesesantemente siudadano, Anto no ta tur hende ku ta siudadano ta nesesariamente residente. Ke nos mester definí kiko ta siudadano boneriano. Pa bo evitá ku ta bin rasismo, Korekto. kiko bo ta bisa bo mester Korekto. definí? Residente siudadano. Anto bo tin ku definí kiko ta un siudadano. Anto un siudadano por ta un hende ku a nase ku tin ra la ku tin raisnan akinan, pero e por ta un hende ku a bin biba tambe, ku a bira parti di e komunidat. Anto e paisnan ta mantené normanan normal. Por ehèmpel, Hulanda ta usa el komo nashonalidat dies aña. Nos ta bisa, no, si bo ta sinku aña biba na Boneiru, anto por ehèmpel un di kriterionan ta, anto bo ta papia idioma, bo por bira, bo por apliká pa bira boneriano. Anto na e momento ei bo ta duna preferensia di bibienda na hendenan ku ta un siudadano boneriano. Bo ta duna preferensia na servisio na un siudadano boneriano. Bo ta duna preferensia tur e stèks. Si bo ta siudadano bo no tin nodi pag'é. Pero e problema ku nos tin ta, nos ta sintá den un gobernashon, sí, den raad, pero ku yen di partidonan ku no ta pensa, papia su nan ta papia. Nan ta keda papia di un problema, bisa ku ta tin solushon, pero nunka tin solushon. Nan ta trese un solushon parsial. Dikon? Awor ke nan ke awor ke nan ke solushoná, por ehèmpel, tur e stèks, pero nan bisa bo, sí, pero studiantenan nos ta bai yuda. Kon nos ta yuda nan? Solamente si bo tin studiefinanciering. Rumannan, bo tin ku atendé ku e problema den rais. Anto nos mester definí kiko ta un siudadano boneriano, anto kiko ta un residente boneriano. Mi ta kere, mi ta kere tin, tin dos aspecto. E pregunta cu e señor a trece dilanti. Sí, cu e tin relacion entre, duna chance cu Sí, Sí. duna otro Sí, chance. después dame rato, sí. Hallo. Si bo tin un crecemento di bo poblacion, e tin diferente aspecto. Uno, bo tin berdad si bo no sòru pa e parti di suficiente bibienda riba e isla cu bo ta haña bo cu e situacion actual, caminda bibienda, e prijs di bibienda a subi Ta drasticamente. causa di pobreza? Pero e, e ta E ta afektá esei. Pero di otro banda, bo tin tambe, si bo poblashon krese, bo forsa di kompra, bo forsa di, bo bo buying power ta bira mas tantu. Dus e tin un otro banda tambe. Por ehèmpel, dor di e kresementu, nos tin mas karga ku ta bini Boneiru, e ta e demanda pa trese karga direktamente for di Europa, por ehèmpel, ta bira mas haltu. E ora esei ta pone ku preisnan ta baha tambe. Dus, kosa mester pasa Kòrsou mas, nan por bini direktamente na Boneiru. Dus, e no ta simpelmente bo por bisa ta un Un kousa so, tin diferente faktor, e tin un parti benefisioso, e tin un parti negativo. Loke nos tin ku hasi ta nos tin ku buska solushon pa atendé ku e kresementu, sòru pa e kresementu aki bai na un forma mas na paso, e ta bayendo hopi rápido di kual bo ta mira tambe ku e por ehèmpel web no por karga e kapasidat di kresementu ku nos tin awor aki ku ta pone si tambe ta un tin un impakto riba dje. Dus nos tin ku bai guia desaroyo di kantidat di hende, nos ta bezig ku ministerio di Hustisia pa atendé ku esaki tambe pa bin ku bin ku leinan ku nos por usa pa guia esei. Lo esei esei tambe i mi mi ta kere ta bon pa nos reakshoná riba esei tambe wak mi tin awor aki mas di tres aña ta tende kaba di Partido Demokrat ku nan ta bai bin ku un huisvestingsverordening nan ta grité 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 wak tur frakshon ta bon pa hende nan sa tur frakshon ta haña Pa luna un montante di sèn riba nan kuenta komo frakshon pa por yuda nan. Dikon partido no ta usa e fondonan ei pa krea e espasio awor ei pa dun pa bin ku un verordening? Pero no, ta sinta reklamá so i wak loke nos tin ku kambia akinanan ta nochi bitan esei hopi importante, nos tin ku bin ku solushon. En bes di solamente grita kiko e problema ta, bin ku solushon konkreto. Hasi di nos kada un nos banda loke nos por pa hasi diferensia. Mi ta sera e diskushon ei. Bos a e banda ta tin wende ku ke reakshoná akinan? Mi ta No, ya? no, chi, un Si? kos chikitu. Daisy ke reakshoná? Bon, isa man si, si no mi ta pasa bai. Riba e pregunta di Nathalie, si, mi tambe ta mira of nos ta di opinion ku tin un relashon entre e Kresementu. kresementu rápido ei ku e asuntu di pobresa. Esaki tin di haber, bo ta mira e hopi kla tambe, desaroyo tin tur kaminda na Boneiru, Boneiru ta bayendo dilanti, sinembargo tur resultado di e desaroyo aki ta keda pa un grupito hopi chikito i selektá te ariba, nos propio hendenan lokal no ta benefisiando di e desaroyonan ku tin akinan. I esei nos por, nos a tende diferente ehèmpel kaba wòrdu menshoná di loke nan ta pasa. E asuntu di ya baha gastu ei ta hopi mas leu, tin ku buska e formanan ku solamente asuntu di volkshuisvesting òf kas. Nos ta papiando di maneho, mester bin ku maneho riba diferente tereno akinanan pa nos por mitigá henter e forma Kon e desaroyo ta bayendo fo'i kòntròl n'e momentunan aki? Danki. Nos ta bai riba e de laatste pregunta di abo ta kere bo kere si bo kere kontesta. Wak, nochi mi ta haña no ku gobièrnunan ku a sinta tur tempu ta blou keda bira rònt di kos, trese masha historia bunita, verhal bunita dilanti, anto kuater aña ta pasa bo ta mira e mesun kos. Pakiko nos ta bai inventá un wil? Nos ta kohe rapòrt 1999, rapòrt Pourier, kon el a bisa Boneiru tin ku desaroyá, anto adapt'é den e forma ku nos ta awor aki, huz'el, anto bo ta haña un Boneiru pasobra henter Eilandsraad e tempe a bai di akuerdo ku rapòrt Pourier. Awor dikon ta huz'é? Ta masha bunita ta traha ñei rapòrt, anto un bon rapòrt ku tur henter e Eilandsraad, nuebe miembro di Eilandsraad a firma di akuerdo. Ban huz'el no. Si tin kosnan ku nos tin ku adaptá den dje, abdat'é, bot'é na man. Ok. Ta gradisí. Ok, e último ta un sí òf no, mi ta tuma pasobra si nos ta bai riba otro tema. E pregunta di señor Abdul tabata ta ku bosnan ta dispuesto di sostené sindikalismo den prijsstop. Clark a bisa si skucha, mi a skucha bisa bo ke defini ki bo ke men ku prijs stop pa ke pa por kontestá. Ki bo ki bo ke men ku prijs stop? Mike, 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 papia den bo mic. Si, si. Toevallig mi a mira un makutu básiko a wòrdu publiká den korant ku a wòrdu kompilá dor di Fundashon Tienda pa Konsumidó Boneriano i Union di Konsumidó Boneriano ku ta Unkabon. Fundashon Tienda pa Konsumidó Boneriano ta haña un supsidio di mas o ménos 68 mil dòler pa aña i kaminda ku durante ku nos a tene un inventario durante ku mi ta traha pa Fundashon Tienda pa Konsumidó di mas o ménos 65 produkto ku e makutu ta konsistí ku un dado momento te asta nos a manda un karta pa amplia makutu i halsa e makutu básiko ku no a haña oido. Mi ta ripará awor aki ku tur hende na e mesa ke a bisa ku kos di bida a bira karu, otro ta bisa pa motibu ku preis di konteiner a subi, pa motibu ku tin sierto kompania ku tin monopolio. Nos a yega dirigí un karta, anto mi tin prueba di e karta ei, foi 2 aña pasá pa introdusí un prijsstop pa 6 luna. Riba e produktonan Riba e makuto básiko. Es lokual ku hende mester diariamente. Skucha, laga mi duna un splikashon. Mi ta duna un splikashon. Tin 45 supermarket na Boneiru. Loke tin ku hasi ta saka toezicht ku handhaving pa inventarisá tur e 45 supermerkadonan. Anto e supermerkado ku bo a konstatá ku ta mas barata, gobièrnu ta introdusí un prijsstop pa loke ta e supermerkado den e 45 nan ku ta mas barata. Dus bo ta busi e prijs di esun mas barata pa tur pa tur prijs. Pa tur. Ok. E ta siendo Mi ta spera ke ta loud and clear. Adriano, bo e pregunta básiko ta sindikali bo sa lo bo partido lo sostené sindikalismo den e afan di yega na un paro di prijs pa loke ta trata produktonan básiko den Makutu? Ok. UPB. Rekonosé sindikalismo. Abraham, demokrat. Nochi, laga nos splika na kòrtiku, nos a bisa ku un biaha kaba, bo tin ku bin ku un stòp riba márgen máksimo. Dikon? Lokual ku ta wòrdu proponé pa bai gobièrnu bai stipulá preis, e pregunta ta, ta tur dia bo ta bai adapt'é? Pasobra si preis di merkado, si nos ta importá tur kos, no? Si e preis eifonan kambia, ta tur dia bo ta bai adapt'é na e preis eifonan, anto ken ta bai ten'é na kuenta? Ki bo ta bai ñaba kuné? E skarsedat di produkto na Boneiru. Pero bo por kontest'é si esaki. No, e punto ta, no, no, pero p'esei mi a puntra kiko e definishon di preis stòp ta. Ke di manera ke ta bis'é bo lo no por sostené. Nos ta bisa komo gobièrnu e makutu bo lo mester pone un preis stòp riba e márgen. Bo ta bisa esaki na den makutu bo no mag di gana mas ku eks persentahe riba dje. Awoki no tin definishon esei. Gobièrnu ta stipulá solamente nominal. Ki bo ta ñaba kuné? Hende no ta importá produkto mas, anto bo ta haña bo ku rèkinan bashí. Bo mester bin ku ku un ku si ta den makute ta, bo no mag di mas ku tantu margen riba dje. Mi ta pidi bo splik'é, bo sa ta di akuerdo ku sindikalismo ta bin un prijsstop, pero no e forma ku. Korekto, nos no ta nos ta no di akuerdo pa un nominale prijsstop, nos ta di akuerdo ku un un prijsstop riba margen, ke men ku sierto produkto bo no mag di mas ku tantu margen riba dje. Tin, bo ta papiando di marshe, tin un marshe pa groothandel hasi ganashi, anto tin un marshe pa kleinhandel. Awor si gobièrnu no ta aplik'é, ta kon ta posibel ku ta bin? No a stipulá yun margen di gobièrnu, no stipulá margen. Gobièrnu su maneho aktualmente ta riba nominale prijzen. Ta p'esei nan a stipulá ku webu por ta shete dòler. Nan no a bisa ku bo no mag di gana mas ku 10% riba kai webu òf 5%. Anto dor di esei bo ta haña bo ku importadó no ta importá pasobra simplemente ku nan no por hañ'el òf Hende ta kobra shete dòler, tantu nan por a kobra sinku, so tur hende ta usa e maximum prijs komo minimal prijs awor aki na lugá di maximum prijs. Promé bo kontest'é, bo ta beam ku loke ta bisa, bo sa bo sa no ta pone stipulá riba marge pero sino riba prijs? Sí, e ta riba prijs, dikon e idea di margen ta ta zona bon, pero esei ta pone ku ta difísil pa bo kontrolá despues. E hende ku ta kana den tienda ei, e E no tin control mas. E no sa cu e prijs di inkoop a subi cu dado caso ta door di esey e supermercado a hise. Dus realisticamente e por ta e ta bon pensa, pero bo no tin control. Bo no por controle nunca. Dus e ta hopi mas dificil, bo mester tin e. sigur pa e konsumidó ta difísil pa e kontrolá si di bèrdat un hende ta mantené e preis ei. Loke nos ta di akuerdo kuné, loke nos a implementá tambe ta ta un máksimo preis riba e produktonan den e makutu básiko. Máksimo preis. Bosan lo sostené e pensamentu sindikal ke ta bisa ei? E ta e ta mesun kos, pero nos a hasié den un forma tòg un tiki diferente, pero ta mesun konsepto sí ku lokual ku señor Abdul a trese dilanti. Mi ta bisa ku Demokrat ta e úniko ku no ta kontra bosan E ta bisa ku e ta no ta sostené den forma. Nochi, Por disi. hopi simpel tambe, mi ta komprendé e retorika dikon pasobra ora kos drenta bo tin ku klar in na duana ku bo inkoopprijs. Ken kon gobièrnu ta bisa bo ku gobièrnu sa inkoopprijs? Ta letterlijk kana bo ta kana bai duana bisa nan ey mi por a haña e inkoopprijs di x y produkto? E punto ta gobièrnu ta flo. Ta letterlijk ta yega bo ta yega na douane bo ta haña inklaringsprijs so tur produkto mester wòrdu ingeklaard basá riba e e ku e faktura original. Anto kiko bo ta hasi ora bo ta kontrolá achteraf un kompania ku no kumpli but ke remi tur kompania ta bai kumpli sòru pa e prijs ta korekto pasobra si bo kontrolá anto bo haña ele nan ta haña un but asina grandi ku nan ta bai kumpli sigur. Direktor, tema dos, tin kambio di stul? Si bo sa kambia, kambia stul awor. Tema dos nos ta bai p'e. Ma sorry, pordon mi, sorry. Laga mi bai habri, mira mi si, mi ta habri tema dos, pero mi ta laga bo contesta prome cu mi bai den contenido di tema dos. Ya mi ta pone tema dos riba pantaya. Pone, pone tema dos riba pantaya. Contesta bo numa, tante. Danki, Nochi. Nos ta, nos ta sostene sindicalismo pa cu e asunto di prijsstop aki semper y cuando esaki ta responsabel y na beneficio di e hende. Dus, loke sea ku mester hasi, kon tal ku e benefisio e resultado mester ta positivo pa nos hendenan. Awor, señor Ewald ta yam'el un prijsstop. Nos ta tende diferente uitleg aki bandanan, pero mi ta kere nos tur ta eigenlijk den e mesun direkshon. Kada ken riba un otro un kaminda, pero nos ta bayendo e mesun Roma si segun ami. Ok, danki Daisy. Tema number dos ta optimalisá partisipashon di pueblo den e kresementu ekonómiko. Un di e kehonan ku tin grandi ta ku ekonomia ta kresiendo pero e ta lèk yega ayabou. Mi ta pone un tiki plástiko bo tene. Anto un di e kosnan ku bo ta mira bisto ta barionan. Anto mi ta usa mi mes semper komo ehèmpel, mi tin 46 aña pasá mi biba Boneiru i e bario di, mi ta kohe barionan tradishonal, mi mira apsolutamente niun kambio den nan infrastruktura, nan a keda slòrdig, nan a keda shushi, nan a keda no tin sufisiente iluminashon, den un palabra e bario no a bai dilanti. Siendo bo ta mira si ku barionan, kamindanan tiki residensial, Kaminda mi ta biba den un dehato ku tòg bo ta mira un tiki mas organisashon di e bario. Esei ta eigenlijk mi ta puntra, kon bosan ta bai pensa pa laga e ekonomia ku nos ta bisa ta kresiendo aki trickle down yega seki e bario anto pa nos mir'é den e desaroyo físiko por ehèmpel di barionan. Digo, digo, mi ta duna, ate la kabesita na mesa, UPB. La mi kuminsá pone e tema, la pone e tema un ratu bia mas. Sí, pone un ratu. Pasobra e ta hopi importante pa mi pa pasa kos ku nan no ta di akuerdo kuné. Bosan ta di akuerdo ku mester optimalisá partisipashon di pueblo den kresementu ekonómiko? Esei ta e stelling. Pa kuminsá, si ta si, mi a duna dos kos pa ta un sort di guia. Kon bo ta hasié den strukturá barionan i kon bo ta alsa kalidat di bida. James, UPB. Danki, un bon tardi di mi parti tambe. Prome ku mi bai ariba mi ta bisa si, pero mi ta sinti mi hopi orguyoso di tende praktikamente tur partido pasobra e hende na momento ku fei oktober ku nos a lansa nos pensamentu pa ku komunidat ku rason pa e hende, te men di Mi ta haña ora ki tur partido nochi ta papiando di e hende, tur hende ta papia di e parti di penshon Bo general. tur hende bira UPB? Ke meni praktikamente tur hende ta representa UPB awe meinta of bel buska bel di UPB esei mi ta apresia esei. Nochi mi ke Anto korigi eidaran si pasobra nos a bai un di oktober 2020 nos a sali ku e hende. Ok, Por dal ta bai. den pandemia nos un paga tin esei pero despues di pandemia Abe ora ei James. Nos ta pone e kosnan Sigui bai kla. James. Nos ta pasa un tiki prèt tambe, si, nos Ok. mester hari un tiki tambe. Si, dal bai. Pero ta asina nochi ku si bo wak henter e parti di bario, mi no ta di akuerdo ku señor Willem. pasobra wak henter laat nos bisa e partinan di Boneiru ta p'esei na 2003 bin ariba nos a bisa ku nos ke un laso direkto ku Hulanda. Dikon? Pasobra nos a mira den e sistema ku nos tabata ta, nos no por a hasi Por bo camera, pa papia ku bo pueblo. Sí, ku nos no por a hasi tur e lokualnan aki pa nos komunidat. Ta p'esei nos a bira parti di Hulanda. Mi tin ku bisa ku birando parti di Hulanda, awor aki nos ta ban diskutí kiko bai robes, no robes. Nos ta den un situashon ku nos ke hasi kosnan otro. Ta p'esei UPB n'e momentunan aki ku nos a presentá nos lista, nos a buska un tim i ta p'esei mi a bisa JK Plus pasobra nos ke bai hasi otro kos. Nan ke meni hasi e lokual ku nos tur aki komo Partidonan ta trese tur aña dilanti, nos kier hacié otro, pasobra nos ta bisa, no ta manera Prens cu Pancho nos ta bay encara bia dilanti di un eleccion, bin bisa si nos worde elegi nos ta bay haci esaki, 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 no, nos ta bisa nos kier haci cos otro, ta p'esey nos a pone cuminda, desaroyo y no, cuminda, bibienda y desaroyo. Anto ta riba eseynan nos ta borda y ta p'esey un bia mas Tur partido ta sigui tras UPB ku mesun pensamentu, anto nos ke hasié otro. Nos ta den gobièrnu ku MPB, mi tin ku bisa kuater aña nos a mantené un gobièrnu stabil, pero ta p'esei nos a pidi tambe, nos no tin ningun problema ku partido MPB i nos no tin tampoko problema ku si despues di eleshon e resultadonan ta di tal manera ku bo mester por traha ku koalishon, tampoko e pa traha ku nin otro partido. Pero lokual ku nos ta pidiendo pueblo, nos ke hasi kos otro, ta p'esei nos ta pidi pa dia diesinku di mart vota masalmente pasobra nos ta kere ku nos tin e ekipo pa bai hasi trabou nan misa otro pa nos komunidat boneriano. Ok, pero bo ta di akuerdo si ku mester e partisipashon di ba di hende di pueblo mester den ekonomia? Klaro, si, Bo ta di klaro, akuerdo ku mester klaro, ta p'esei nos tin Bo ta di inter akuerdo mester rekonstruí barionan òf òf Ba, nos hisa nan kalidat? Sigur, sigur, ta p'esei nos, si bo mira foral e parti di deporte, Si bo mira tur bario nos a eleva, laat nos bisa, e parti pa bo haci deporte. Nos ta eleva tambe cu e parti, anke ke tiki sèn cu nos tin nochi, si bo mira den tur bario tin camindanan wordo haci y no ta pone tampoco, laat nos bisa, e asfalt so riba e acera, pero a sòru pa pone klinker. Anto, si nos wak bon, Den tur bario, foral na Rincon, tin e kaya, laat nos bisa ku ta konosí pa nos partido. Banda di nos ekipo mira ku einan tin klinker bunita fe tur kaminda i rònt Rincon, den Naguati, sigui bin playa, banda di banda di di laat nos bisa den Sabana ke men di nos tin pruebanan señor Nochi ku nos ta hasi kosnan manera mester ta. Danki. Aliano, abo ta haña ku mester rekonstruí bario? Sí, Nochi mester rekonstruí bario i wak. Dos minuut pa abo. Manera ami ta komprondé e gobièrnunan a sinta parse manera e stul ta dushi tantu aña den gobernashon. Te mesun kos a keda ta bolbe. Mi ta komprende nan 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 kara no tin weso den pa bin pidi pueblo atrobe pa duna nan sosten pa nan bai bisa pueblo despues ku pueblo duna nan sosten ku nan man ta mará nan por hasi nada. T'esei bo tende henter ain nan man ta mará nan por hasi nada. Pero si bo no tin vishon si bo no tin direkshon kiko bo ke ku e isla di Boneiru unda bo ke bai kuné di mes ku bo no ta hasi nada bo no tin un begroting bon Hinká den otro balansá pa bo present'é na Hulanda, Hulanda mes ta hasi pa bo. I ora Hulanda hasi, e ta hasiel na e manera ku ta kuminié i ku ta perhudiká nos pueblo. Pero, oké. Anto, Pero, laga, laga, no, no, laga, mi ta, laga, mi ta, mi laga mi bisa, bisa bo ayúdame no. ke yuda bo. La, Di, la, bi, bisa kon bo ta kere ke pueblo pone partisipashon. Pasobra si bo, si bo gasta tur bo energia kon nan no hasié. Nos ke struktur'el den e forma ku ya kaba, mi ta bolbe ripití, no mester inventá wiel, e wiel ta ei kaba, pasobra na 99 ora nos a forma gobièrnu ku Prikichi, nos a bai bario, nos a buta koordinadó di bario, mi mes tabata koordinadó di bario, nos a hasi hopi p'e bario, anto nos a hasi hopi p'e bario na 99 sin ta ku Hulanda, James a papia ta p'esei nos a skohe pa bai ku Hulanda. No! James nan su organisashon politiko ta krea pueblo ku ta bai mendigá. Ta esei nan a krea semper den pueblo i bo ta mir'é den kampaña tambe. Nos no mester di Hulanda pa nos drecha nos barionan. Nos mes por drecha nos barionan pasobra nos a hasié kaba. Mi ta di akuerdo ku e parti sosial mester wòrdu atendé pa barionan i mi ta di akuerdo tambe ku e ekonomia ku ta krese mester sipel bini abou serka e pueblo. Ku bo bisa mi ku pueblo su barionan ta bon, Sali bo mes bai kore. Bo mester bai den pueblo. Pasa dilanti Flamingo TV, kaminda ora turistanan, bario turista yega nan ta gusta bin wak nos, Santana? no, no, nos misa ku nos santana, no, nan ta bin saka, Santana, si. nan ta para saka potret. Bai mira dilanti Flamingo TV su asera. Ta un bèrgwensa ku un por buta Selibon, ku ta un kompania pa tene Boneiru limpi, awor ke hasi un plug nobo nan a buta aseka, bai mira dilanti di e santana. Kon aki nta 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 wega ta kos serio nan ta. Daisy, bario. Mi ta gradisi bo. Danki Adriano. Nos ta bin bek. Mi ta, nos ta kere nochi ku mester kuminsá na traha un plan nashonal di bario. Un plan nashonal di kon pasobra nos mester bin ku un plan nashonal di bario inkluso definishon di barionan nobo ku nan sentronan di bario tambe inkluí. Banda dje esei nos ke introdusí e Konseho di bario. Esaki ta un konseho ku mester wòrdu skohí demokratikamente. E konseho ki ta responsabel pa trabounan ku mester tuma lugá den e bario. Konseho ta traha su presupuesto p'e bario ei, anto e presupuesto ki den un link ku huntu ku Konseho Insular mester wòrdu aprobá einanan den Konseho Insular pa por pone fondonan disponibel pa por ehekutá e plannan di e konseho di bario. Tene na kuenta ku kada bario ta úniko òf riba su mes aki na Boneiru. Ningun bario ta meskos ku otro. Nesesidat di bario di Tera Kòrá ta totalmente otro fo'i nesesidat di bario di Norte Saliña òf di Rincon. Banda dje esei tambe nos mester mehorá e infrastruktura aktual i hasié mas bèrdè i mas aksesibel. Aksesibel den den e sentido aksesibel pa tur hende, p'e persona ku ta den un ròlstul òf ku ta kana ku un rolator ei tambe. Pasobra ku tur e e forma ku e ta awoki den Rincon en bèrdat tin asera. No bai ku rolstoel riba dje shornan pasobra bo ta kai ku e rolstoel ei fo'i aser ei. Nos mester traha kaminda pa baiskel tambe señor señor Nochi, señor presidente, señor Nochi, si no Nochi ta nos presidente wou ki sinti esaki. Mester pone asera anto nos ta pensa den e parti di inovashon e aseranan aki lo mester bin ku selula solar di un forma of otro pasobra nos mester kuminsa kana e direkshon di duurzame energie Pasobra na binti 35 nos ta supose tin tur kokinanan riba duurzame riba energia berde. Anto ya, si nos no kuminsa awor, imposibel ku na binti 35 nos por a yega enanan. Nos mester tambe introdusí un maneho di infrastruktura berde ei, Nochi, mas berde lokal den tantu barionan pero tambe den nos sentro di siudat. Krea fasilidat pa rekreo den tur bario i traha plan di maneho pa nos sistema di desagwe ku na e momentunan aki tambe ta un desaster. Para te nos ta bin bek. Clark Abraham, desentralisá eigenlijk e stelling ta bisa. Manda partisipashon bario nifiká desentralisá poder ta un tiki. 100%, 100% di akuerdo. Nos ta kere tambe mesun kos ku bo ta haña bo ku gobièrnu mes. Un ehèmpel simpel, bo ta mira por ehèmpel na otro paisnan, Hulanda, usa Hulanda komo ehèmpel. Hulanda tin institutonan di di rijk, pero nan a traha duo por ehèmpel. Pero unda nan a bota e kantor? Na Groningen. Dikon? Pasobra bo ta haña bo di hendenan di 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 medio klase ta bai traha einanan, nan ta hasi nan kompras einanan, nan ta muda bai einanan. Na Boneiru tur kos ta playa. Playa, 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 pasobra niun otro bario no ta eksistí. Mester desentralisá i duna poder tambe na e barionan i invertí den e bario na un manera struktural. Un problema fundamental ku bo ta skucha na Boneiru ta ku ora papia di infrastruktura hende ta ègt kere ta tira un lag di asfalt so ta infrastruktura. Pasobra wak na Boneiru awor aki, kua sentro di bario ta funshonando? Pió ainda, sentro di bario na bira mas karu ku nunka. Shen dòler pa mitar dia. Antriol, e bario di mas grandi no tin ni sentro di bario. Práktikamente un fundashon independiente tin, danki Dios ku tin algu den Antriol. Si ta pa gobièrnu mes, Antriol no tin nada. Si esun ku ta tin, by the way, tabata e sentro di bario di mas mihó den mi hubentut. Bo por a hunga bala, bo por hasi deporte, tabata aktivo. Awoki ta gewoon un dekadensia, a kai den otro. Dus, e parti di invertí den nos barionan, bo mester duna muchu mas akseso na e siudadanonan, lokual ku kolega Coffie kaba bisa i tambe na nan duna nan partisipashon pa nan mes por dirigí den nan bario, mester hasiel mas ken den e bario mes tambe mas mas desentral. Dikon? Nos opinion ta ku práktikamente for di kada kas un mayor mester por para na su bentana di kushina anto wak. Schuin asina ki den bentana wak su yu ta rekreá na un manera safe den su bario. Nos mester dilineá tambe e diferensia entre kayanan ku ta kayanan ku ta konektá diferente bario for e otro, ku ta kayanan ku ta destiná yori pa outo, anto ku kayanan di bario ku primordialmente mester ta pa peaton, ku primordialmente pa hende riba baiskel ku rekreo. Dikon? Bo mester por ta na kas anto bo yu ta hungando safe riba den bario. Pero no, na Boneiru el a bira ku tur kos ta dor i otro, Keme mei mei di un bario bo ta haña un kaya ta pasa ku ta supuestamente prioridat pa outo, ke muchanan no por ta safe riba kaya. Nos mester infoká henter e desaroyo di nos komunidat ban bèk den núkleo di famia. Sòru pa famianan ta stabil, sòru pa famianan tin akseso, sòru pa famianan por destreyé na un manera safe. Anto konhuntamente e famianan ei, famianan amoroso, famianan di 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 sanger, ta forma un famia ku e otro famianan den nan bario pa un famia di bario, un núkleo di bario. Ántes asina ta ta. Antes e sentro di bario tabata letterlijk sentro di bo bario. Awor aki el a bira un decadencia, tur hende ta pa nan mes, no tin un unidad den bario, bo ta ripara tambe e unidad di bario ta bayendo tras, anto ta p'esei mester infoca pa trece e unidad ei bek, infoca den nucleo di famia, infoca den nucleo di bario, sòru pa henter e infrastructura con cu plañe ta netamente pa stimula cu e bario ta bin hunto cu diferente centronan chikito pa areanan den e bario, pero tambe e sentro sentral ku nan mes por dirigí riba dje i nan mes por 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 haña akseso. Pa terminá chikitu den esaki anochi, mi ke tòg pa nos pensa no. E último kuater aña aki tabata e periodo ku gobièrnu di Boneiru a haña mas sèn disponibel pa infrastruktura ku den e último binti añanan. Mas ku dieskuater miyon, 14.7 miyon dòler pa infrastruktura. Dikon? Añanan ku a pasa promé ku esei, ta tin debate ku Hulanda, ku Hulanda mester a kumpli ku un palabrashon ku ta tin ku nan, ku Hulanda mester a manda sèn pa infrastruktura. Ora mi bisa infrastruktura mi no ke men karetera, mi ta bisa infrastruktura inkluso karetera. E punto ta, nochi, ku 14 miyon no a wòrdu invertí den nos barionan. El a wòrdu invertí riba un lag'i asfalt aki, un lag'i asfalt aya, pero e desaroyo struktural di nos barionan a keda atras. Edison, e stelling, desentralisá poder pa haña duna barionan mas struktura, mas partisipashon. I si bo wak e bek bo por bisa wori tambe ku ekonomia mester sòru pa drenta den bario. Esei ta esei ta e intenshon tambe di ku nos a bin ku e impuesto di turista, pa sòru pa nos por tin fondonan pa nos por sigui invertí bek den bario. Esei nos a logra awor aki. Awor aki tin fondo ku por invertí. Loke mi ta kere mester hasi ta nochi loke nos ke bai hasi ta bin ku den kada bario mester tin un organisashon òf un kompania ku ta designá hasi e área ei, hasi mantenshon di e área, sòru pa e parti di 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 infrastruktura, pero tambe kap plugnan ku ta para na dje ku ta sera kontraktonan kuné pa un aña di tempu pa asina garantisá ku konstantemente barionan ta limpi, nèchi i bon kuidá. Banda di esei nochi bo tin ku traha huntu ku organisashonnan di BWS, huntu ku organisashonnan manera di BWS ku ta pone fondonan disponibel tambe pa deporte, traha huntu ku nan pa hinka eseinan den e barionan. Lo a kai afó. Sí, lo a kai afó. E bateria lo a Bon. I bo tin organisashon di VWS ku ta pone fondonan disponibel pa e parti di deporte, esei ta Precies loke nos tin ku hasi ta sòru pa e vèldnan di deporte drenta den bario tambe. Asina bo por sòru ku kada bario tin su parti di deporte, pero tambe su sentro komersial kaminda bo tin un krèsh, kaminda bo tin un supermerkado, ku tur esei tambe ta den e bario. Kada bario mes mester tin tur su su aspektonan den dje pa e por ta un bario kompleto ku bo por hasi bo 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 komprasnan einan mes, pero bo yunan tambe por hunga den den dje i ku bo sentro di barionan tambe ta funshoná manera mester ta. E sentro di bario, por ehèmpel, di Antriol ta presis loke señor Abraham ta indiká, ta esei ta lokual ku ta bai sosodé kuné tambe. E ta bai bira un Family Justice Center kaminda tur organisashon i instansianan ku ta duna yudansa na e víktimanan di abuso doméstiko ta bai ta situá einanan pa duna yudansa na e víktimanan. Dus bo ta tresiendo bèk e yudansa di instansianan den e barionan manera mester ta. Diferensia tin ainda UPB Democrat. Bo comprende cu tur hende ta dispuesto pa mester bay bario bek. Democrat cu UPB pasobra bo sa no usa esnan bon. UPB no usa esnan bon. Esnan a bin. Wa bestuurscollege, sorry. Laga nos pone asina aki nochi. Den historia di Boneiru, pa prome bia mas ku 25 kilometer di kaminda a wòrdu asfaltá. Anto mi tin ku bisa ta danki ku na momento ku nos a firma e Kombenio ku Hulanda. a haña e fondonan aki i nos a sòru pa e fondonan aki mas tantu posibel a yega e barionan. Ke men di si bo por mira kuantu kaminda wòrdu a drechá, anto mi no ta lokual ku señor Abraham ta trese dilanti no ta kuadra ku bèrdat ku ta di un lag ta pone pasobra bo tin kaya Amsterdam, bo tin kaya Gobernador Debrot ku di bèrdat awor aki tin e Onderlaag, pero mester bai pone er acera cu tur eseinan pasobra e idea ta of Nan ta e cla plan ainda. ta cu nan no ta cla ainda. Ke men di tur e parti ey y tin nan no bisa e ta bisa tambe corectamente e parti infrastructura no ta basha un tiki asfalt so pero bo tin tambe cu bo tin cu tene cuenta cu e e nutsbedrijvennan manera Flamingo TV etcetera etcetera cu nan tin cu pasa nan cabanan bou di tera pa asina E forma di drecha caminda ta duradero. Anto p'esei nos a haci. Ok, tantu Daisy e Aliano cu Hennyson y Clark a bisa tambe mester descentralisa e poder, mester descentralisa servicionan pa crea actividadnan economico den bario propio. Bo mi intende UPB? Sí, claro, nos semper a sei pasobra mi kier a Trese un aclaracion riba Aliano, no ta gobierno, nan bisa ca forma gobierno di cu prikichi, ta UPB y pa boso a bira e prikichi de tempo ey, cu mi tin cu bisa cu danki na e gobierno ey cu tin e basenan pasobra nos a traha riba e basenan di bario etcetera yega te caminda cu nos ta. Anto mi no a bisa cu ta danki cu nos bira parti di Hulanda, nos a bisa no, nos a bira parti di Hulanda pa E partinan ku nos mes no por hasi, foral e fondonan, pasobra hopi bia nos ta papia di ku nos mes por, pero hopi bia nos mester trese kosnan den balansa. Ta p'esei nos ta bisa nos ke ta fuerte i den balansa, un Boneiru fuerte i den balansa. Dikon? Pasobra pa bo hasi kos nochi bo mester tin fondo. Anto si bo no tin fondo, Bo por tin masha bunita programa, pero si bo no tin e fondo pa bo ehekut'é, nos por drumi soña ku bèrdat nos ke pone polis i bario, nos ke hasi esaki, nos ke drecha esaki, nos ke pone plug, kap plug, pero si bo no tin e fondonan nesesario pa bo hasié, ta mesun kos ku nos a kuminsá tambe ku un tremendo idea e tempe na 99, bisa ku nos ta kòrda ku nos a kuminsá komo gobièrnu e tempe ei ta tin e marshe na Rincon. Ke men di awor ki trobe tin un grupo a bolbe ku esaki tene i nan ta bai hasié. Anto kiko ta e problema? Bo tin prekario règt, kiko règt, ku tur e règtnan ei, nos gobièrnu a bini ku un proposishon den den bestuurscollege ku nos a bisa ku desde djawor ni dia di Rincon, ni karnaval, ni marshenan, ningun tiponan di aktividat ku tin relashon pa ku e komunidat no ta paga e prekario règt. Dikon esaki ta trese un alivio? Pasobra ta bo mes komo gobièrnu ta duna, mi ta kue un ehèmpel, dia di anterior e sèn, einan mes e ta bole ku e sèn bole paga. Ke men di nos a bisa ku esaki no por. Ok, Daisy ta tin un reakshon? Despues Clara, despues Ariano. Si, mi ta kere a puntra señor Kroon si e por splika nos ta dikon e kayanan ta wòrdu ta haña djis un laag di asfalt, pero no ta caba e cayanan. Laga mi cu un voorbeeld, pasobra segun mi ta señor Kroon mes a a ta na cabes di esun di caya Nikiboco Zuid bin cu e e rotonde dilanti Missie Playa, cu ta un caya e unico bo por bisa acaba. Trottoir, fietspad, marcacion, Dikon awor aki tin tur kaminda kayanan ta ta bira koló pretu, pero no tin afwerking ni na banda, no tin e e e señalnan, no ta pone alsera, no ta pone e e koñamele, e zebrapad, no ta no ta pone e liña mei mei, no ta pone haya tanden, ni bòrchi tin na hopi di e kayanan aki. Dikon tur e sèn ku a haña nos no por kue si ta kaya Amsterdam, kuele di punta te punta, hasié korekto completo den one shot prome cu bay e otro un banda. Pasobra Ok. asina aki tur caminda tin un pida, un pida, un pida. Contesta. Achi, e cos ta hopi bia cu nos bira politico, nos ta kere cu nos ta bira experto riba tur tereno. Tin un departamento y tin un team cu ta traha caminda. Ningun diputado aki den Of miembro di raad, mi ta kere ku no a traha kaminda. Kaminda nos ta sòru si pa e kosnan sosodé, pero mas splika kaba ku tin sierto planifikashonnan pasobra atrobe no ta pasobra ku ta temporada di elekshon, mi tin ku bisa tabata tin dos aña ku ta tin trabounan no por a kontinuá manera ta dor di e pandemia. Nos ta lubida esei, ke men di praktikamente. Nos a funshoná den dos aña, hasiendo tur e trabounan pasobra e sistema ku bo ta traha den dje no tabata esun mas mihó teniendo kuenta ku e parti di pandemia. Pero lokual ku ta pasa ta tin un plan ku a ser delineá den tantu tempu bo ta recha tal, ki dia bo ta hasi tal, ke men di i e ta partí tambe den korto tempu i e largu E tempu. hecho ku no ta kaba e kaminda kompleto ku zebrapad, ku verlichting, ku markashon ta un plan? Si bo ta bisa. Pastor bo tin e parti tambe, mi a splika awor e parti di e servicionan of e companianan cu ta duna servicio. Ke mende tin cu caba, wak, bo no ta bay marca un caya we, anto ta riba e, a bisa caba ta e onderlaag. Ke mende bo ta marca e onderlaag, pasobra tin e chance ainda cu bo mester pasa un gleuf den dje pa bo caba pasa un pipa di internet, etcetera, etcetera. Anto na momento cu bo tin e plan ayi tur structura, cu bo sa ki dia Ta bai pone e parti di web, e parti di Flamingo TV, e parti di Telco, e ora bo ta kab'é, bo ta mark'é, bo ta pone e asera, e asina e kosnan ta bai. Sí, tin un par di kos ku tòg mi ta keda asombrá, paso ta hasi komo si fuera ku tin ora ku no ta den gobièrnu. Awor mi a komprondé ku a bisa ku MPB tambe ta di akuerdo pa desentralisá, pero dikon a buta atrobe sentro di servisio di gobièrnu den Playa so? Nos a indiká for inisio tabata nos inisiativa pa bin ku desentralisashon di servisio, sòru pa nan bai netamente den bario, bai den Rincon, bai den Antriol pa hendenan por yega na un lugá haña tur nan servisio. Ke men, e loke ku ta preokupá mi ta ku partidonan ta papia ku supuestamente nan ke hasi algu, pero nan aktonan e último añanan ta mustra lo kontrali. Anto e koi ta un kos ku ta duna hopi hende un disgusto di polítika. Ke ora elekshon yega nan ta primintí bo shel i tera. Anto mañan nan a lubidá ki kuater aña atrobe nan tin inventá otro kos pa nan primintí bo. Na otro banda lokual ku mi ta preokupá p'e, si bo ta skuchando nochi ku ta papiando over infrastruktura pero atrobe papia solamente di lag di asfalt etcetera. Rumannan kiko ta kosta pa ora bo traha kaya bo buta un pipa den banda kaminda ku bo por haña awa ku bo ta fangu awa di awaseru pero tambe si tin pasa infrastruktura manera awa di koriente pipi koriente ku internet ku nan ta pas'é den dje. Kon bo por bisa mi ku ta planifiká ta ku bo ta bota e kaya promé, anto despues nan tin koba pa pasa pipa ku awa ku koriente? Anto e problema ta e planifikashon. E problema ta ku e mal maneho di gobernashon anto wak atrobe no. Na final di dia mandatario ta responsabel. Pero diputado mes ta bisa, diputado Kroon mes ta bisa ku tin un departamento awor pero e no ta nifiká ku e departamento ta hasi un trabou bon. Pasobra tur hende na Boneiru ta mirando ke kos no ta kuadra. Ta bota un kaya awe, otro mañana ta pasa kòrta, ra. Anto te ainda mi tin ku haña e eksepshon ku di ki dia esei no a pasa. Otro banda, Nochi, loke mi ta kere ku ta importante ta, ora nos papia di infrastruktura, nos ta papiando di kaya so, nos ta papiando netamente kon bo ta konektá barionan ku otro. Nos ta papiando netamente kon bo ta konektá un bario ku pueblo den e bario mes. Nos ta papiando di kuantu naturalesa bo ta pone, kuantu área di rekreashon, speeltuin, bo ta pone, kon aksesibel bo bario ta, ku hende por kana den sombra pa nan por yega un kaminda, kon aksesibel bo tiendanan ta. Na Boneiru bo ta papiando simplemente ora bo tende mandatarionan papia, gobierno papia, pa nan infrastruktura ta kemen basha asfalt o pega klenku. No tin un pa un plan infrastruktural ku ta un plan madre kon nos ke pa Boneiru desaroya ku su infrastruktura. Ta gewoon ta basha asfalt, pega kenku klenku pa loko sin ku tin un organisashon general. I asta ora trae, un ehempel simpel, Centrum Visie. A traha un plan di Centrum Visie kon ta bai desaroya sentro di siudat. Ta drenta awor ku un kolegio ta lanta bisa ku nan apesar ku esaki ta stipulá pa henter rat, ta disidí gewoon ku un kaminda ku mester a bin un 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 teatro multifunkshonal kaminda prizòn ta, opeens gewoon pa polítika nan di nos tin ku ta parkeerplaats. Pasobra nan di ku nan tin diesnuebe punto anto nan tin ku venke af. Kinan pakiko bo ta stipulá vishon Anto ku mandatario terko ta lanta un dia pa otro gewoon disidí hasi algu otro. Pasobra n'e momento ei, n'e momento ei nochi e ta bira ku demokrasia no ta funshoná. So pueblo no sa kon su isla desaroyá. Ariano. Nochi tur kos ta kai riba atrobe gobièrnu sin vishon. Pasobra e e forma ku James a splika ku ta buta despues ta bai kibra pa pasa pipa pa van awa Fei tempu ku nos ta den gobernashon, huntu ku nan nos a bisa sinta ku tur stakeholders, laga nan traha un struktura kon nos ta buta mantelbuis bou di tur kaminda, despues bo no tin ku kibra kaminda mas. Òf no ta asini? Ta asini nos a plani'é. Mi ke hasi un pregunta no, pasobra ta un bèrgwensa. Ki ora ku un gobièrnu forma ta ken ta diputado di RNO? Meneer Pablo James Kroon, si of no? Mas ku trinta i piku aña diputado di e servisio ei. Ah, mi ke men di ban serio. Ah, no, ban serio ku e asuntunan. Awor ta bo ta responsabel. Pasobra aki bo ta mira tambe ku nan no tin vishon. Dikon? No, nan a kohe plaka ku nos mester a kabi drecha tur bario e tempu ei, bai hinka den aeropuerto ku binida di KLM pa bai Ecuador ku kosnan ei. Unda KLM ta awe? Trese un desaster den nos komunidat. T'esaki ta partidonan ku vishon? Partidonan sin direkshon, ni kason nan tin, Normi wela. MPB a tin ku reakshoná paso nan a manda disidí ku ta boso nan a kambia parker teatro den parker. Pero esei si nunca ta tin un desishon riba esei nochi. E desishon semper ta algu ku tabata ku tabata laira i nos a pone komo un di nos puntonan di prioridat na komienso di 2019 nos a hink'é den nos programa tambe di gobernashon ke un ta asina algu diripiente fo'i unda el a kai ku mester di mas área di parkeo den sentro di siudat i esei ta lokual ku nos a hasi tambe. Awor aki tin e plan traha pa bai bin ku mas Pero loke Clark a e bisa parti no ei. ta no tabata desishon to ta tin ku bin un teatro einan. No tin un desishon final nochi riba e parti ei i loke mi ke bolbe djis enfatisá ta pa nochi wak nos tur por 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 mira i i i analisá i ta krítiko riba kosnan ku no ta bai bon. Esei sigur, nos mester hasié. Pero mi ke mi ke enkurashá i pidi tur hende pa bin ku plan, bin ku bisa mi kiko bo te hasi. Fásilmente para bisa kinanan, sí, esaki no ta bon, esei no ta bon, esei mester hasi otro. Pero kiko bo plan ta? Kon abo ta bai hasi otro? Pasobra nos no ta bringando pa drenta oposishon, tur hende bringando aki den pa drenta gobernashon. Anto gobernashon ta algu otro for di hasi oposishon. Ok, mi ta kere nan tende bo, abo tambe ke reakshoná. Mi ta kere nos ta hal e tema we, e di tres tema. Nos ta, ta nada. Nanchi, Nanchi, bo sa tin bia bo ta bo tin ku keda Bebe awa? Bebe awa pa bo keda. Bo tin suku den dje? Si, suku. Pasobra na mi man robes aki, mi primito aki, ta papia kos ku na tende di bisa, pero por ta e ta un visionario pasobra si mi tin trinta i piku aña komo diputado ke men di i RNO ke men di e tambe kor bon sierto pèrmitnan ku te ta bati tur riba mesa tambe sòru pa tal hende tin sierto pèrmitnan sierto kamindanan pero Te ta diputado. Te ta diputado toch? Anto pa bin bek nochi over di henter e parti di infrastructura. Wak, tabata tin door di e yobidanan cu ta tin, cuanto buraco a bini den camindanan. A pidi pa trece un Alivio, ke men di a pensa e ora ei kita e, nan lo bisa, E e dolónan. tur e burakunan ei a pone, nan lo bisa, un kapa fini asina aki, anto mirando ku e tur kos ku nos, e mantelbuis ei, nos ta traha mantelbuis na Bonaire, e mantelbuis mester wòrdu importá, anto dor ku tur e problemanan ku ta tin dor di covid, E mantelbuisnan ei no por a yega na tempu pa por a atendé tur e kosnan ei na e momentu ku bo tin. Anto a trese un alivio pa e kamindanan. Anto wor ki poko poko sigur ku a por ta nan ta yalurs ku tempu di djen logra traha ni un kilometer di kaminda anochi, pero esei ta kanando. Pa bai bèk riba e parti di sentro visi no tin ningun desishon riba e parti ei. Anto mi tin ku bisa Lokual ku señor Abraham ta trese dilanti. Ku ora bon, komunidat ta krese rápido. Nos a laga hasi komo gobièrnu, RNO a pone sierto kamindanan na Boneiru, ta tin asta hendenan bisa ku ta chèk tráfiko. A midi ku diesinku mil outo ta lora rondó den rotònda na misa. Ke menti bo mester pensa komo gobièrnu, bo mester ta mas sabí i ta p'esei nos ta pensa pa futuro i nos a bini komo UPB basta dia m'a bisa ku mester bin e derde kern. Dikon e derde kern? Pasobra e ora pa bo saka derde kern pa bo bai un un strook o komo bisa un bario nobo òf un un desara un un área nobo ku kaminda bo ta saka tráfiko Of saka edificionan di gobierno fe pa den centro di ciudad y bay un sitio cu caminda bo ta kita e presion den playa. Anto e parti di Rincon cu nos a bisa cu mester bini e parti duna como bisa servicio di ripiente ta Abraham trobe pero ta nos a trece dia ta tin hasta un mocion cu nos partido. Huntu a pasa ka wòrdu aseptá unánimamente nochi. Ok, reacciona ultimo riba esaki. Sí, dos, 2013 Centrumvisie unaniem aangenomen in de Eilandsraad. Awor tin dos mandatario kinan ku no ta respetá raad, ku no ta respetá desishonnan di pueblo, no ta respetá nada. So nan ta terko, loke nan ke hasi nan ta hasi. E punto ta, laga nos bisa e bon kla, Centrumvisie lo enserá ku lo bin entre otro parkeergarage. Un inversionista asta kumpra un edifisio Kaminda tabata kultimada pa bin ke parker gelashi dikon? Paso Centrum Visie a wòrdu stipulá unánimamente na 2013 den Raad. E punto ta ku lo bin un blauwe parkeerzone den binnenstad, anto lo bin ku parkeergarage kaminda Kultimada ta i lo bin un parkeergarage otro banda di kaya kaminda ku stadion ta, kaminda ku lo bai traha edifisio sentral di gobièrnu ántes, ei lo bin un di dos parkeergarage. Ta para den Centrum Visie, stipulá pa Eilandsraad unánimamente. Pero. Simplemente partido politiconan ta sinti cu nan tin cu vink af pa bisa cu nan haci algo, nan ta gewoon tira den laire cu lo bin un parkeerplaats, nunca minda lo bin un plan, lo bin un plan pa un centro. E lansa no a funciona bon bo. Dicon no? Pasobra e lansa no bini riba e tema bisando gobierno bo ta desviando for di un decision. No, pasobra nos no haña nada como raad. Nos a lesa den prensa, den campaña politico ke te nos a tene den prensa cu un partido politico di, bo sa no mi lesa? Den un programa di campaña di un partido. Ey me lesa cu eynan lo bin un parkeerplaats. No soña y un caminda otro. Y un caminda otro pasobra ciudadano ta yama bo, tur preocupa bisa bo pero ey mester a bin un teatro. Ta kendenan ke bezig cune? E punto ta cu simplemente bc no ta informa. Y un bia no trece punto aki dilanti den Conseho Insular cu lo ey papia over di parkeerplaats eynan. Di dos, Masha dia mester a bin ku un blauwe zona den henter e binnenstad. Kiko blauwe zona ta nifiká? Ku hende ora e bin, bo ta para un òf dos ora, bon pa para, e no por ta. Ku gobièrnu di Boneiru, ku sèn di pueblo ta traha parkeerplaats den binnenstad, anto un kompania òf un organisashon di RCN ta para grátis henter dia i nan a pa su empleadonan, anto ta pueblo di Boneiru tin ku paga. Si abo ta bin ku edifisio pa bo kantor, bo tin ku paga bo parkeerplaatsnan. Anto e punto ta, e intencion ta ta lo bin blauwe zona pa ciudadanonan haña parkeerplaats, anto ora e hendenan ei mester bai para e ora e compania, RCN, bai paga anto pa nan bai para den parkeergarage, ya pueblo haña acceso. So gobierno su responsabilidad ta traha parkeerplaats pa pueblo, no pa otro gobierno of compania. Tur compania na Boneiru ku habri habri ta haña obligacion di traha ex cantidad di parkeerplaats pa nan negoshi. Aparentemente en ta konta pa tur, pasobra tin di nan si, nos ta hasié pa nan. Bon, mi tin dos pregunta pa hasi i mi ke un kontesta di tur e lidernan sintá na mesa aki. Kiko bo partido lo hasi pa baha tarifa di buelo entre e seis islanan ex Antia, ku tabata ex Antias? Mi ta ripití, kiko bo partido lo hasi pa baha tarifa di buelo entre e seis islanan Mi ta di contento ku e pregunta pasobra e ta duna tur e chèns pa bisa kinan ta bai hasi, no bisa kiko a bai robes. E segundo, e segundo, e segundo pregunta ta, kiko bo partido lo hasi pa e pueblo boneriano no keda atras mientras Boneiru ta progresando economicamente? Sí, pero ese de un tiki de su pobreza también alza calidad de vida. Bita, bita, bita guia aquí. Pero el punto, momento oportuno pa bisa kiko ta bai hasi. Y kiko no a hasi. Bon, Henderson, kuminsá. Nochi loke nos a hasi, nos a stimulá pa bin ku mas vuelo. Esei ta loke nos a logra hasi tambe durante e periodo aki. Banda di esei tambe a pone fondonan disponibel pa duna sosten tambe na e organisashonnan ku ta aerolinianan ku ta bini pa asina nos por trese mas stul na Boneiru. Loke tin ku sosode fuera di esei tambe mester sòru pa un supsidio huntu ku Ministerio di NW ta bes ta wak esei pa baha gastunan tambe di e tarifanan ku ta Uso di toren, esei ta un di maneranan ku bo por baha e gastunan. Ku nos por mira ku dentro di temporada kòrtiku bo por logra baha gastunan di di stul pa Boneiru. Oké. Ken tur partido lo bisa. No, mas den volgorde, klaar, dal bai. Sí. Si bo mira bo tin ku wak promé na promé lugá kiko ta e diferente kostonan ku tin ku ta pone ku Prijs ta kosta hopi asina pa ticket. Un de pesonan grandinan ta, nos tin un, laat mi bisa DCN, e ta un nòmber, ta e toren ku ta na Kòrsou ku ta rigi henter e área. E prijs ta hopi haltu ku nan ta kobra pa e servisio ku nan ta duna. Esei ta un impakto grandi riba e prijs di avion. Ke men, pero esei ta un kos ku ta wòrdu stipulá. pa gobièrnu di Hulanda. Dikon? Pasobra Hulanda a duna nan konsesi pa nan por hasiel pa nos tambe. Mester yega nos negosiashonnan ku ta bisa no pa avionnan ku ta entre nos islanan e tarifa ei ta mas abou. Na otro banda, bo, na nos opinion, bo tin ku mira vuelonan entre Boneiru, Aruba ku Kòrsou por lo ménos souiso. Anto mi ta kere pa RCN ku Hulanda nan ta mira hende Saba ku Statia tambe ku Boneiru. E ta transporte públiko. Ta transporte públiko e ta, pasobra nos no tin otro, nos no tin un trein ku nos por kohe bai Aruba. Keme nos un poco, nos, keme nos ta, nos tin ku usa avion komo si fuera transporte públiko e ta. Ta nifiká si nos mester supsidiá pa yega ke ta mas pagabel pa nos por stimulá e ekonomia entre e tres islanan aki ku ta esensial. Ekonomia pero tambe nos interkambio kultural, nos interkambio deportivo. Sosial. Kemen sosial. Kemen nos mester enfoká riba esaki. Tur diaspora wak, laga nos ta honesto no, ta hopi boneriano tin ta biba na Kòrsou i Aruba, desendientenan boneriano i lo lo visa versa. Mester hasi esaki hunto ku otro paisnan tambe, Aruba ku Kòrsou, pa sòru pa e ta pa e ta disponibel. No ta algu straño, ta un kos masha normal. Awor pa hasiel den diferente forma, pasobra mi ta kere ku Boneiru mester tambe haña un empuje i info infoká ku nos tin un un aerolínea boneriano, en todo kaso ku tin e bandera boneriano. Den den pasado a purba esaki. A purba esaki i lastimamente pa situacion di ley un compania cu tabata na Boneiru establece tur dos practicamente, osea esunnan cu ta bula na Boneiru y na ta na Boneiru nan tur los a orgina, Easy Air y tambe Divi Divi, tur los a, pero pa ley nan a haña nan tin cu bay Corsou. Dicon? Pasobra ora cu e momento cu ley a cambia nan lo perde nan licencia si nan no tabata registra na Corsou ora cu nos bira parti di Hulanda. Mester stimula pa e companianan aki haña interesante pa nan haci Boneiru nan base bek. Dikon? Pasobra nos mester sirbi e komunidat boneriano. Nos ta ripará ku e frekuensia di vuelonan, anto e manera ku e vuelonan ta asta yen tambe, ta drástiko. No solamente e preis ta haltu, bo no ta haña vuelo. Kambia, nos mester stimul'é na un manera, i no solamente ku e preis ta pagabel pa e transporte públiko, e e interkambio mester transporte públiko. Na mi opinion, nos mester yega na un fase ku entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, no bo no tin ku pasa imigrashon ku tur e kos nei bo por trafiká. Ta gewoon es por yega ku bo ticket, bula sinta e stul ku tin abrí, bai, anto ora awor bo ta wak un lugá pa bin bèk despues atrobe. James. Aki riba e parti final di señor Abraham, bon, bo mester tin bèrdat un kompania lokal, pero si bo yega ku bo pasport kana pasa bai paden esei no ta nifiká ku preis a baha. Ke men di bo mester wak e forma kon bo por establesé Laat nos bisa un aerolínea lokal i papia ku Hulanda pa bo por yega na akuerdonan riba esaki. Anto nos ta lubida nos ta hendenan di laman. Anto hopi bia tabatin e pensamentu di e ferry. Anto mester mira esaki den un forma hopi serio anto yori ku e ferry Tambe ta yuda pasobra tin hopi hende ku tin, nan bisa, no gusta avion, pero oki obligatoriamente nan tin subi den un avion òf nan no ta biaha mes. Anto mi ta kere ku mester bai bèk den e parti ei. Bon, Chogogo por ta e tempu ei no a resultá dor di e laman ta basta brutu pa e tipo di di boto asina ei, pero mi ta kere ku nos tin ku bai tambe pensa òf pensa no, traha riba e posibilidat di un ferry i kombiná ku un aerolínea lokal i ku e base mester ta akinan i por ta via nos penshon fondsnan pasobra ku ora bon nos tin basta piloto Laat nos bisa lokal ku pa motibu ku aki banda no tin trabou mas, tin hopi leu ta trahando. Anto mi ta kere ku esei lo por stimulá tambe e parti ei. Anto mira i tene kuenta tambe ku e supsidio pasobra nos ta papia di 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 e avionnan ku ora bon e ta e fuel ta hopi karu. Anto esei tambe ta un punto i tin e pensamentu tambe por ta e parti inovativo ku e avionnan ku A ku un par di tempu lo bula riba e sistema solar. Te men di ta tur esakinan ta kosnan ku bo tin ku eléktriko, sorry, eléktriko, ku lo por pone e partinan ei, pero bo tin ku pensa pa futuro tambe, no? Ke men di nos ta pensa pa awor aki, nos ta pensa kiko kon mundu lo bai bira aki binti, trinta aña i kon por baha, pasobra bo mester buska solushon pa baha e gastunan di ticket, pasobra Einan mi ta di akuerdo ku señor Abraham, ku a bon, no tin trein, anto e ora ei bo mester tin si ku e vuelonan nashonal ei por tin un preis si atrativo ku nos por bishita nos famianan i bai bin. Next, Ariano. Asunto di papia over di vision, bo ta papia over ku bo por pensa kon bo ta solushoná e problema di transporte. E problema ta masha, e problema di transporte ta un problema serio awor aki. Pasobra e ta, bo por bisa, fundeshi tambe di un desaroyo ekonómiko duradero. So te ta bo fundeshi. Pasobra si tin invershonista eifó ku ke yega Boneiru pa nan bin invertí, anto nan por haña buelo, nan no ta bini. Pasobra ki ora ku nan buska pasashi ke men di e interkambio entre e islanan mes ta ferfelu pa viahe awor aki. Ke men di ban kòrda internashonal. Anto kiko nos tin ku hasi e ora si? Pasobra ora ku nos a atendé ku slòt nos a drenta un laso direkto ku Hulanda i den dje tin butá loke ku nos no por nos a aserká Hulanda i loke ku nos por nos mes a hasi. I despues evaluashon, despues di un aña awe tin un evaluashon. Dikon nos no ta aserká Hulanda? Tin masha hopi di e invershonnan ku ta kula binnenland. Dikon nos a aserká Hulanda? Laga Hulanda yuda nos riba e parti ei. Pasobra te esei ta kai bou di e parti loke ku nos no por hasi. Anto laga Hulanda supsidia ta. Anto e bo ta haña un interkambio di e islanan muchu mas mihó i asta internashonal tambe. Anto nos tin ku hasi uso tambe Masha dia ta papia over di fè. Ora tin competencia, bo ta e cifranan ta E prijs ta baha. Juist. Anto eri esei tambe nos tin cu pensa. Bo tin cu pensa leu, man. No ta avion so nos por bai cune. Mas si uso di un ferry tambe cu nos por yega Kòrsou cu hopi bia nos hendenan ta tin e lasonan mas estrecho cu Boneiru cu Kòrsou. Agradecido. Daisy? Chi, Na promé lugá, nos ta kere ku nos mester mira e avion ei meskos ku Hulanda ta mira trein. E avion ei mester bira, dus e luchtvervoer mester bira openbaar vervoer, mester bira openbaar, letterlijk openbaar vervoer. Ya kaba tin dos rapòrt a wòrdu trahá over di e asuntu di vuelonan interinsular entre nos islanan y e raportnan ya caba a duna caba tambe aanbevelingennan kico tur nos por haci kinan. Entre otro, nos mes como isla por bin cu fondo di aviacion di un forma of otro pa nos por yuda pa compensa e prijsnan cu tin den momentonan aki. Pa falta di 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 mas competencia, dus di mas aerolinea, E dosnan ku tin ku ta bula bai bin ei outomátikamente ta keda mantené e preis haltu paso no tin kompetensia. Esei ta trese kuné tambe ku nos tin poko stul òf asiento pa atendé òf ku por haña kupo. Si nos mira bon tambe, un bon source of income pa hasi e fondo di aviashon ki t'e propio tourism tax ku a wòrdu introdusí aña pasá ei. E tourism tax ei, si nos ke mira un un kos bin bèk ku tin di haber ku nos turismo, nos hendenan i nos lokalnan, ban hink'é den un openbaar vervoer, un lucht, openbare luchtvervoer. Sinta na mesa ku Hulanda pa nos haña e e parti aki delineá komo tal, komo openbaar vervoer, anto pa wak ku por haña supsidio tambe di Hulanda pa yuda, pasobra nos solo no por karg'é, pero nos por hasi basta un tiki si ku prijs spesial pa hende grandi, prijs spesial pa siudadano, prijs spesial pa studiante, entre nos seis islanan kidanan hasta donde se puede ku un parti di e tourism tax aki. E pa e di dos pregunta ku señor Abdul a puntra, nos ta kere ku mester bin mester traha riba e konfiansa bèk pa por krese e ekonomia aki. Anto hopi sentral ta un pa ku e merkado liber ku nos tin awor aki mester bin regulashon, mester bin palabrashonnan hopi mas kla pa nos por haña benefisio pa nos propio hendenan akinan. Pasobra manera ke ta awoki porta wòrdu bentá habrí, anto un tin regulashon, un tin palabrashon, un tin un un maneho kon pa dileniá, kon pa nos hendenan lokal hèndel ku e kos aki. Wardor djafó tur hende ta bin guli tur kos di nos akinan, hala kita bai kuné, Enton nos ta keda para wak lep manera nan ta bisa basha lep na banda einana. Dus e parti ei mi ta kere e maneho mester bin bek einanan pa regula e parti pa nos mes di paden den e vrije markt gedoe ku nos ta sinta kuné for di dies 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 aki. Tur hende di akuerdo ku mester regulá merkado pa ekonomia wòrdu ku òf ta bastante bisa mester keda liber manera ta awor. So deze tira un bale. Ku ta des. Kiko prijs di kiko nos a No. General, e ta bisa ekonomia ta mucho habrí, mester regulá merkado. Bueno, bo tin bo tin diferente aspekto ku bo tin Pa tene pa kuenta kuné. Pa kontestá, Sí. e ta bisa ta mayor e bo por Regulá merkado. Wak, bo tin. Tin tin un parti di loke nos a hasi, por ehempel, ke ke makutu básiko ora aki, ku ta algu ku bo por regulá, pero bo tin ku duna espasio sí pa pasobra bo ta loke bo ta hasi ke makutu básiko ta ku bo ta pone ke ganashi riba e produktonan e kasi no t'ei. Entonces bo tin duna espasio pa por tin ganashi, pa e supermerkado por tin ganashi pa e por paga su gastunan di otro forma. Entonces bo mester si bo bai krea tambe ku bo ta regulá Tur kos bo mester wak kita kiko bo ta regulá, por ehèmpel preis di internet, preis di di koriente, esei ta kosnan ku bo ta regulá, pero si bo bai mas leu bo tin ku wak tambe ku si bo no ta trese skarsedat den merkado, dus esei tambe ta un balansa entre sòru pa bo manehá e preis, pero tambe sòru pa semper bai tin produkto den merkado. Ya, danki pa bo idea. Sí, nochi, wak, laga nos ta un tiki franco kuné, no? E problema hoy bia ta na mundu ta gobierno na por ni goberná. Awor ni den pa gobierno bai mete den ekonomia tambe. Wak, nos ta kere ku sí, sierto regulashon bo mester, pero bo mester tene na kuenta, lokual ku nos ta bèrdat kontra di dje ta ku bo tin un merkado liber ku ta, laga nos bisa, un kapitalismo free for all. Loke bo mester ta un merkado hustu. Pero, mi ta realístiko, gobièrnunan no por ni goberná. Awor bo ke bai nan mete den ekonomia tambe, kere mi ku e ta un desaster. Bo ta mira kada bia gobièrnu bai mete den ekonomia ku a bira un desaster. Loke bo mester purba hasi ta di stimulá netamente desaroyo ekonómiko hustu. Si bo ta bisa bo ke pa preis di kompras, stimulá agrikultura na Boneiru ku 40% di nos propio produkto nos ta produsí nos mes. N'e momento aki no bin ku proyekto chikitu no traha video, ay leuk, simia, no. Mi ta papiando di no kobra 7 sinkuenta pa kub di awa ora bo ta manda awa i kloaka pa nan stimulá. Esei no ta yuda ku nada. Ban kuminsá fangu awa seru ku ta por nada, anto sòru pa kunukeru nan haña awa por nada. Anto ora nan por produsí. No bisa nan bai produsí, anto dado momento ora nan mester awa, nan a planta yen kos, awa no ta yega, kosnan a muri. Sea e produkto muri. Dus, bo no ta hasiel. Loke bo mester hasi ta komo gobièrnu, tur pais ta hasiel, sigur pa kuminda personal, tur pais ta supsidiá nan área agrikultura pa hende por haña kuminda. Si awoki algo pasa na Boneiru, manera pasa na Rusia por ehèmpel, ku Ukraina, rumannan kon largu nos ta dura? Despues di dos siman, tur tienda ta bashí, anto ki nos ta hasi ahorita? Kuminsá kome otro? Nos ta den un situashon peligroso. Nos mester produsí nos propio kuminda. Ántes Boneiru ta produsí asta pa eksportá pa Kòrsou ku Aruba. Awor ki nos no ta produsí ni pa nos mes. Dikon? Maneho struktural di gobièrnu ku a pone ku nos a pèrdè nos herensia, nos a pèrdè nos direkshon komo isla. Kiko ta kosta ku nos ta kambia i restrukturá nos isla, ku nos por akapará awa ku ta kai, nos por produsí agrikultura, nos por kuminsá eksportá atrobe. Awor, mi ta mi ta honesto, nos no por produsí tur kos, No kere ku nos por kuminsá produsí flor manera ku Hulanda ku Ekuador aki nan pasobra ta asina, no. Pero nos por produsí nos kuminda sí. Nos por kuminsá invertí den nos mes kos. Awor ki tin krio di bestia na Boneiru, por ehèmpel, un ehèmpel simpel, krio di bestia na Boneiru, nos ta importá kuminda pa duna krio di bestia. Ruman, maishi chikitu Tabata loke nos ta usa pa duna nos bestianan pa nos por kria kabritu pa eksportá. Awor ke nos ta bai importá layena, tanta nos mes por planta. Ta kiko nos ta bisa kuné? Nos a pèrdè nos direkshon komo isla. James ke reakshoná riba dje? Òf reakshoná duna su punto di bista. Papia bunita nos tur por. Nos na e momento aki a cuminsa y tur hende por mira prueba di esaki na RVV cu tin trabounan ta tumando lugar riba produccion di propio cuminda. Nos a papia cu. Papia manera lo bisa? Si, claro, nos ta nos ta nos ta con bisa produci hasta mi ta bisa na holandes e hooibalenan hasta cu nos tin esaki tambe na Boneiru nochi. Bala di yerba seco. Si, bala di yerba seco, si. Ke men di tur e kosnan aki pasa ku señor Abraham, mi sa ku lo a bishitá e dia, Bo e sa dia, invit'é no? e dia, no, por ta, por ta mi por tene unu promé ku diesinku marti ora ku ta haña tur hende, No, che, ami, pero, mi ta bishitá kunukero si ku no tin kuminda. Esei sa bishitá. si, Anto ora pero, papia ta nèchi, pero e kunukero no pero, tin e kuminda pa e Laga bestia. e sigui, laga e sigui, si, laga e pero tur esakinan nos a hasi. Ke men di, si bo bai LVV awor aki bo mira tur e parti, pero e, e parti a desvia kompletamente ku lokual ku e topiko ku nos ta riba dje ta ta. Wak. Locual cu ta over di e mercado liber etc. Cu nos bisa ta pesey nos a haña como UPB ta pesey nos a bisa cu nos mester bira fuerte. Dicon fuerte? Pa nos mes por dicidi riba nos mes cosnan cu nos ta kere cu ta bon pa nos. Ke men di e mester bira cu un no ta e ambtenaar di Hulanda ta bin bisa mi kico mi tin cu haci na Boneiru. Nos E mester tema bisa, ta bin, e si, e nos e mester bisa relacion. kico ta sosode anto pa bay bek riba e Abo ta parti. eens pa regula mercado? Sí, mi ta eens pa regul'é, pero e mester ta den balansa. Ok. Ta p'esei nos a bisa balansa, mester balansá e kosnan na Boneiru, pasobra Ok. tur kos a bai fe den balansa. Ok. Elia, chiki lié, lié. Tura So nos ku ta yega. mi ta kere den no sa, pero e proyekto si mi por hopi mas amplio. Bo tin uno, a kubri 50% di gastonan di transporte di awa, 50% di pa plug tereno, ta yuda skibi business plan. Awor aki ta trahando tambe pa bin ku finansiamentu huntu ku credits di 2% di interes te ku shen mil dòler. Dus a yuda agrikultura den un forma hopi mas amplio ku loke ta bin dilanti awor aki. Ta algu ku ta tuma tempu tiki tiki pa stimulá i pa mas i mas kompanianan drenta den mundu, pero nos a dal pasonan konkreto pa yega enanan. Ok. Merkado. Pero manera ku e migrante bisa semper den balansa. Pasobra tin ku hasi kos pa esunnan ku ta esunnan ku tin ménos posibilidat den nos sosiedat, pero ku no por stroba e komersiante tambe pa sigui desaroyá i bai dilanti. Ku ta den balansa bo ta haña ku bo ta haña un merkado hopi duidelijk i bon regulá. Danki. Nos a sobra un minuut. Un te dos minuut. Mi kier a gradisí bosan, mas mihó nos no por a sera e programa ku mi a tende palabra di Aliano bisa, kada un ku su mes manera di pensa, pero semper den balansa. Mi ta kere seis partido, uno no por a bini awe, tin nan propio manera di atendé tur e e tres temanan, eigenlijk dos nos a trata awe, na nan forma, Unu mas konkreto ku otro, unu mas agresivo ku otro, pero mi ta kere ku tur dos, tur te partido a mustra ku nan ke alkansá un mihó Boneiru. Huntu bosan ke hasié, bosan ke hasié hustu i duradero, nan ke hasié balansá, esei ke hasié ku un bos den silensio, so nan ta meskó i esei a ke ta e diferensia. Pues, Tur huntu, mañan ku Dios ke, lo tin e posibilidat ku tur e ingredientenan ku tin pa krea un mihó Boneiru pa nos tur. Mi tin fe ku e manera positivo ku bosan ta atendiendo e ora aki, ta tur dia ta mesun kos asina, so awe hasta bosan hari un poko. Purba hasié. Di biaha ta difisil, pero purba hasié, mi ta kere ku e final lo ta bon pa Boneiru sigur. Eifó nan lo kere bosan ta enemigo. Aki bosan ta unu pa un Boneiru. I tema unu, prepará bosan pasobra e bos di Boneiru mester bay zona mas duru ku solamente di polítiko. Bosan tur a akseptá kaba ku mester stipulá e mínimo sosial manera Unkobon a present'é na bosan. Nos ta pone forsa su tras. Nos ta spera di konta ku bosan ora yega asina leu. Danki i te mañan. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.